Hewɔ mida Yehowa shi agbo agbe gbɛkɛ nɛɛ, he fɛɛ he ni obɔ otu yɛ naakpɛɛ duromɔ kpaa nɛɛ, aloo Amazing Grace Prayer Group nɔ, otsi lɛ mli fɛɛ, wɔyɛ kpaa nɔ, Hɔkɔ Gba pɛ ji nɔ ba kpaa nɔ shwane, Juka Agbe Soo, wɔyɛ kpaa nɔ leebi kɛ gbɛkɛ, leebi wɔyɛ kpaa nɔ 9:35, gbɛkɛ 8:35. Wɔfeɔ enɛɛmɛi fɛɛ Eastern Time. Nɔmba ko otswa nɔ ni obaashɛ nɔ ji 862-233-8928. Access code lɛ, kɛ otswa 4444, ni otswa 3, ni onyɛ pound sign, nakai time wɔyɛ nɔ live. Agbɛnɛ kɛ otee YouTube lɛ hu, ni otswa naakpɛɛ duromɔ prayer line, audio sɛɛ yɛ jɛi. Kɛji obo toi lɛ, gɔnti eko bɛ yɛ ŋwɛi, eko bɛ yɛ shishi, kɛ onyɛ ŋwɛi nɔ nɔ oha wɔ, share button lɛ hu, kɛ onyɛ nɔ kɛ wɔ contact fɛɛ. Ni gbɛkɛ nɛɛ, Yehowa efee wɔ jɔɔmɔ wɔbaho, wɔmami ni obaanu egbee gbɛkɛ nɛɛ, wɔmami Awula Tsitso lɛ egbee obaanu nɛɛ, ma ofainɛ tsɛ lɛ kɛ Yehowa ajɔɔ bo ee, ekɛ lɛ ehi ohiɛ, yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu gbɛi mli. Amen. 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 Miwula Sheila, Yehowa ajɔɔ bo babaoo, kɛ nitsumɔ kpakpa. Yehowa ajɔɔ bo kɛ omusuŋbii fɛɛ, kɛ owe fɛɛ. Yehowa ajɔɔ nyɛ awo, yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Omami Abigail. Omami Abigail, esa ni ma meet bo. Hello. Esa ni ma meet bo. Also, ŋɔɔ naa. Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ aya nɔ ni, like, you know, ewo bo bɔ yɛ worship mli. Ewo bo bɔ yɛ worship mli. Ewo bo bɔ. Ni baafee ni be fɛɛ be kɛ onyɛ duromɔ bii ahiɛ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ diɛŋtsɛ awo ehe nɔ yɛ duromɔ nɔ, yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Nyɛhaa wɔsɔlea. Anɔkwafo ji bo, maŋtsɛ mli amaŋtsɛ, bo mɔ ni oye emuu yɛ nii fɛɛ mli. Mɔbɔnalɔ kɛ durolɔ ji bo, Asafo Yehowa. Bo mɔ ni omli fu mra, ni naanɔ omɔbɔnalɛ hiɔ shi kɛya. Gbɛkɛ nɛɛ hu wɔsaa wɔba ekoŋŋ, ni oduromɔ naa ji nɔ ni wɔyɔɔ yɛ. Nuŋtsɔ, fɛɛ nɔ ni oyɔɔ kɛha wɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ, Nuŋtsɔ, wɔfee krado akɛ wɔbaahe wɔwo mli. Owiemɔ aba ni ebatsake wɔshihilɛ mli. Owiemɔ aba ni ebatsake wɔsusumɔ mli. Owiemɔ aba ni ekɛ heyeli aba. Owiemɔ aba ni ekɛ miishɛɛ aba. Owiemɔ aba ni wɔsaa mli aŋɔɔ wɔ. Owiemɔ aba bɔ ni baafee ni duromɔ bii fɛɛ baaye emuu. Enɛ wɔbiɔ bo. Nuŋtsɔ, nɔ ni hi ha wɔ, Nuŋtsɔ, kɛha wɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ, kɛtsɔ osuɔlɔ kɛ wɔhiɛnyiɛlɔ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. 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 Gbɛkɛ naashi nɛɛ, miishɛɛ he wa diɛŋtsɛ, nɔ ni yaa ni miishɛɛ he lɛ, mile akɛ miifee jeŋ sane shi. Wɔmami Agashi le akɛ miifee jeŋ sane. Enɛ hewɔ, kɛ nyɛnu he gbɛkɛ naashi nɛɛ, nɔ ko fioo ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛŋmɛ mihiɛ, mabi wɔmami ni kɛ eyɛ kpaa nɔ, ekane ŋmalɛ ni lɛ nɔ ji nɔ ni wɔbaadamɔ, ni wɔkɛbaagba nɛkɛ sane nɛɛ. Ekɛ wɔ aya Genesis, ekɛ wɔ aya Genesis chapter 2. Ekɛ wɔ aya Genesis 2. Ni ekane, ofainɛ, kanemɔ kɛjɛ 20 kɛyashi 24 ha wɔ. Genesis 2. Ofainɛ yoo. Naakpɛɛ duromɔ. Duromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ, wɔbaana wɔklɛŋklɛŋ nitɛremɔ yɛ Mose klɛŋklɛŋ wolo yitso 2, kɛjɛ kuku ni ji 20 kɛyashi 24. Ofainɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Ekɛɛ, gbɔmɔ lɛ wo shia kooloi fɛɛ, kɛ ŋai kooloi fɛɛ, kɛ loofɔji fɛɛ gbɛi. Shi lɛ gbɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ lɛ, anako hefatalɔ ko ni sa lɛ aha lɛ. No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ ha wɔ ni tsii nyɔ gbɔmɔ lɛ nɔ ni ewɔ. Beni ewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ jie eŋma wuwui lɛ ekome, ni ekɛ loo shi wui lɛ anajiaŋ. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ ŋma wuwu ni ejie yɛ gbɔmɔ lɛ mli lɛ fee yoo, ni ekɛ lɛ ba gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ. Kɛkɛ ni gbɔmɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, mihe nɔ nɛ. Wu ni jɛ miwui amli kɛ loo ni jɛ miheloo mli nɛ. Ŋmɛnɛ lɛ, aatsɛ lɛ yoo, ejaakɛ nuu lɛ mli ajie lɛ kɛjɛ. No hewɔ lɛ nuu lɛ aaashi etsɛ kɛ enyɛ, ni ekpɛtɛ eŋa he, ni amɛaatsɔ gbɔmɔ kome. Amɛ enyɔ lɛ fɛɛ, nuu lɛ kɛ eŋa lɛ, nyiɛ yayai, ni amɛhiɛ gbooo he. Amen. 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 Maŋ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. Amen. Nyɛ fɛɛ nyɛnu nii ni akane. Nɔ ni akane lɛ tsɔɔ wɔ kpeteŋkpele Yehowa Nyɔŋmɔ yiŋtoo ni eyɔɔ yɛ wɔhe akɛ agbɛnɛ adesai. Bible lɛ kɛɛ mɛni? Esaaa ni nuu kome hiɔ shi. Esa ni bo nuu lɛ, oshi onyɛ kɛ otsɛ, ni okɛ oŋa ayahi shi, ni nyɛfee heloo kome. Ejaakɛ yoo ni Yehowa Nyɔŋmɔ jie yɛ omli ji oŋa lɛ. Ni miyɔɔ miwie akɛ nii nɛɛ ni akane lɛ, no tsɔɔ bo Yehowa Nyɔŋmɔ jwɛŋmɔ yɛ gbɔmɛi adesai ahe. Yehowa Nyɔŋmɔ jwɛŋmɔ yɛ gbɔmɛi adesai he. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, wɔnaa gbãlãshihɛɛ tɛŋŋ? Te nuu kɛ yoo shihɛɛ mli yɔɔ tɛŋŋ? Nɔ ko miiya nɔ, ni nakai nii lɛ, mijwɛŋ he aahu ni mijwɛŋmɔ shɛɛɛ he. Kɛji Bible kɛɛ nuu aaashi enyɛ kɛ etsɛ, ni ekɛ eŋa aaafee ekome ni amɛhi shi lɛ, ekɛɛ ebaashi enyɛ kɛ etsɛ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɔ ni yaa nɔ ji akɛ, beni obaana nuu nyɛ aloo yoo nyɛ efi hao ni eba ebahi ebinuu lɛ kɛ eŋa ŋɔɔ. Ni kɛ ebahi shi yɛ shia mli lɛ, instead ni lɛ yoo nɛɛ loo nɛkɛ mami nɛɛ ebaahi shi akɛ mami lɛ, ehiɔ shi yɛ shia mli tamɔ nɔ ni lɛ ji ŋa, tamɔ nɔ ni lɛ ji ŋa, shi jeee lɛ ji mami. Ni bei komɛi, nɛkɛ hii amamimɛi nɛɛ, amɛ manipulate amɛbihii lɛ, ni amɛbihii lɛ ahiɛ yɔɔ amɛŋa naa nɔ, fe nɔ ni amɛnaa nɔ ji amɛmami ni yɔɔ shia mli. Enɛ hewɔ, mamimɛi take advantage of that. Ejaakɛ ebaafolɔ nuu nɛɛ ŋa naa eha lɛ. Ni kɛ nuu lɛ ba bei komɛi, nɔ ni emami baakɛɛ lɛ, ebooo eŋa toi dɔŋŋ. Fe nɔ ni emami ekɛɛ lɛ, no ji anɔkwale. Hii komɛi, be ni obaana, eye eŋa toi mli. Amɛteŋ mɛi komɛi, amɛnaa audacity, ni amɛjieɔ amɛ belt yɛ amɛ trouser mli, ni amɛkɛgwaa amɛŋamɛi tamɔ amɛmusuŋbii. Ejaakɛ ŋamɛi ejɛ nyɛ, shi ekolɛ ŋa nɛɛ efeko nakai. Bei komɛi, mamimɛi komɛi kwraa yaa nɔ in that manipulation nɛɛ mli lɛ, amɛ mli ni amɛbaamale akɛ shi yoo lɛ amɛhiɛ ma, aloo yoo lɛ tsi amɛyisɛɛ. Ekolɛ lɛ ji mɔ ni efee nɛkɛ yoo nɛɛ nibii ni ekɛɔ ebi lɛ akɛ oŋa afee. Ni nɛkɛ nii nɛɛ yaa nɔ ni bei pii lɛ, hii nɛɛ amɛfeɔ so blind, ni amɛhiɛ kpaa amɛhe nɔ akɛ shi eshi enyɛ kɛ etsɛ, ni etee eyawo mɔ ko biyoo, ni ekɛ lɛ eba ebata shia. Enɛ kɛ naagba baa, yoo hiɔ shi ni ebɛ miishɛɛ, yoo hiɔ shi ni yaafo ji enu ni enuɔ. Ni yei komɛi lɛ hu lɛ, kɛji nuu mami ji mɔ ni visit-ɔ, ekolɛ nuu mami nɛɛ ehe jɔ tamɔ mi awula tsutsu. Shi hu lɛ, ebaatsɔ gbɛ srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi anɔ. Ni ekɛ mi afee nibii ni ehiii. Amɛteŋ mɛi komɛi amɛnaa hegbɛ ni amɛfeɔ niseniianii. Obaana ni oshayo, ofee lɛ niseniianii. Kɛji etsɛre kwraa po diɛŋtsɛ, ohaa lɛ nii eye. Bei komɛi kɛ eho kwraa, oŋmɔɔ o-fridge lɛ mli. Ni ofeɔ nuu mami ya, ya, ya. Ni hu akɛni owu lɛ sumɔɔ bo, ni ejwɛŋmɔ yɔɔ onɔ hewɔ, kɛ eba pɛ, otsumɔɔ naabu, bɔ osɔɔ hiɛ, ekɛɛ kpaako, ma, ma, oyɛ okay, ma, mɛni mifee miha bo ni oye, ma, ootao nɔ ko. Ni nɔ ni atsɔɔ nɛɛ, kɛ yoo nɛɛ baawo enaa nɔ ni ebaawie nɔ ko ni obaabɛlɛ hiŋmɛi ni obaakɛɛ lɛ akɛ kɛ ele be ni ekɛ owu lɛ nibii nɔ yaa nɔ, obaashwie lɛ owo agbo naa, eko eba oŋɔɔ yɛ ablotsiri nɛɛ, ni ebɛ he ko ni ebaaya. No hewɔ amɛkɛ ŋmiŋmi hiɔ shi, ejaakɛ shi eshe gbeyei. No hewɔ kɛ ebi lɛ ba ni obɔi lɛ bobomɔ ni nɛkɛ ofee mama nɛɛ, efeɔ diŋŋ. Ni yaafonu tsɔɔ eniyenii. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji lɛ mli ni wɔyɔɔ hu lɛ, oblahii kɛ oblayei abii lɛ, oblayei komɛi, amɛbaawie boldly. Mi lɛ mikɛ nɔ ni mami yɛ wala mli ehiii shi. Jesus Christ. Bible lɛ kɛɛ ni nuu baashi enyɛ kɛ etsɛ. Jeee ni nuu mami agbo. Ebinuu lɛ baashi lɛ, ebinuu lɛ ni eŋɔ lɛ hɔnyɔji nɛɛhu, ni etɔ lɛ, ni ekɛfɔ lɛ bɔ ni fɔmɔ wa nɛɛ, bɔ ni kɔɔmɔ wa nɛɛ. Ni ekɛfɔ ebi, ni ehiɛ ebi hia, hia, hia. Ekwɛ ebi, ebi etsɔ gbɔmɔ, ebi etsɔ wula, ebi shi kɛ gbɔn, ebi dɛŋ ba. Ni ebi kɛ bo baahi shi. Ŋmɛnɛ mɛi komɛi kɛɛ, nɛkɛ nyɛ nɛɛ, esa ni egbo kwraa. Bɔ ni baafee ni nuu lɛ shika kɛ nuu lɛ nɔ fɛɛ nɔ eba bo yoo nɛɛ pɛ okɛ omami kɛ oweku adɛŋ. Bɛ nɛkɛ obɔ mɔdɛŋ akɛ esa ni ekwɛ onyɛmi nuu nɛɛ kɛya school, esa ni ekwɛ onyɛmi yoo nɛɛ ni ekakase nitsumɔ, esa ni eha omami nɛkɛ shika ni omami kɛtsu nii. No hewɔ Yehowa Nyɔŋmɔ, ekɛɛ nuu ashi enyɛ kɛ etsɛ ni amɛbaahi shi, ni amɛshi hɛɛ mli, miishɛɛ sɔŋŋ baahi mli akɛ shi amɛbaanyiɛ amɛyaya mli. That is the best part of it all. And that is bonus. Kɛji jɛ mli lɛ, no lɛ kɛ nii ni. Shi enɛ pleasurable bonus. Hewɔ kɛ Bible lɛ miiwie he yaya mli nyiɛmɔ, bɛ bo ole nɔ ni mitsɔɔ makɛɛ bo akɛ, bɛ sa mli ŋɔɔmɔ ji no. Beni omami baafee bo nuu lɛ ni obaa support omami, ni obaaye oŋa. Beni kɛ abote sa mli, kɛkɛ otaoɔ ŋɔɔmɔ ni yɔɔ sa mli papa. Papa, the feelings ni ole ni yoo nɛɛ yɔɔ, ni baanyɛ ni ekɛ bo a get down yɛ nɛkɛ yayai nɛɛ amli. Ekwɛ ogbee lɛ jogbaŋŋ. Eyakpa shi ni eyikɔ. Ewɔ shi eyikɔ. Beni ebaana, okplɔke nibii, okplɔke nibii, okplɔke ploto. Kɛ ebɔ mɔdɛŋ ni ekɛ bo play he fioo, obaafo etoi mli ni ejaje ehe ni eka shi. Ani oyahe lɛ? Ani nyɔŋ ni? Ani o property ni? Kɛji o property ni lɛ, mɛni hewɔ ni onyɛɛɛ o handle nɛkɛ precious property nɛɛ with care? Because Bible lɛ kɛɛ ogbɔmɔtso lɛ jeee bo onɔ ni. Nakai nɔŋŋ yoo lɛ hu egbɔmɔtso lɛ jeee enɔ ni. Mɛni hewɔ ni o put lɛ in a mood? Nɔ ni kɛ otao. Gbɛjɛ, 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 gbɛjɛ. Onine baashɛ nɔ. Ŋɔɔmɔ nɔ ko. Esaaa ni oha ni eŋmɔ bo. Shi odi omami sɛɛ, omami lɛ ni onyɛŋ ni okɛ lɛ aya sa mli lɛ, omami lɛ ni ewie anɔkwale lɛ, omami amale lɛ hewɔ obooo oŋa toi koni ebaajaje eha bo. Bo yoo, bo ŋkɔ fee shaayoo nɛɛ ni fee niianii jogbaŋŋ lɛ. Kɛ abote tsu mli lɛ, bo kɛ ebi lɛ tee fee lɔbi lɔbi yɛ tsu mli. You are wicked. You are so wicked. Akɛ shi oha yoo onukpa kpa hiɛ shwie shi ni ebi ehe akɛ shi mi nɔ nɛ tsotso. Mɛni hewɔ ara mibamba bɔ yɛ maŋsɛɛ yɛ ablobi ni bɛ mɔ ko ni majo foi kɛya eŋɔɔ. Mibi hu booo mi toi. Kɛ mibinuu ba ni mabɔ lɛ amaniɛ nɛkɛ ni fee niianii ni afeɔ mi nɛɛ, mibinuu booo mi toi. Ejaakɛ ŋa fake love around me. Stop faking. God is watching. God is watching you from heaven. Why are you faking? Why are you lying? You know you are lying, and God know you are lying. Ni wɔ mɛɛba ni ogbaa ohe naa, suɔmɔ nyɛmi, mɛɛba ni ogbaa ohe naa ni omaleɔ? Mɛni hewɔ ni otaoɔ ni nuu ni nyɛ egbo dani okɛ lɛ ahi shi? Mɛni otaoɔ yɛ je lɛ mli? Mɛni otaoɔ? Kɛ nuu lɛ mami yɛ wala mli, ani ebaatse nɔ ko yɛ owala nɔ? Otaoɔ ni nuu mami agbo bɔ ni baafee ni ogbala mli aŋɔɔ bo. That is wicked. Hiɛ mamimɛi komɛi, amɛbaawo bo amɛkpɛ. Mi kɛ mishayo ji bo, mawo bo makpɛ. Kɛ mishayo ji bo, bɔ ni yitso mli ŋɔɔ mi, mikɛ nakai yitso mli ŋɔɔmɔ baabɛŋkɛ bo. Ni maha ni ogbala mli aŋɔɔ bo. Ni mɛi baabi akɛ shi, mami nɛɛ, eshayo nɛ loo ebi nɛ. This is my fantasy. This is my fantasy, and I'm going to stick with it. And I have this beautiful picture. Bɔ ni mikɛ mishayo baahi shi ha, wɔ bo shayo. Mɛɛba obaaba ni obafite nɛkɛ suɔmɔ nɛɛ ni yɔɔ kɛha bo lɛ, mɛɛba ofiteɔ lɛ? Mɛɛba ofiteɔ lɛ? Duromɔ bi. Bible lɛ kɛɛ ni nuu ashi enyɛ kɛ etsɛ. Ni wɔ, mɛni hewɔ ni shayemɛi ehulu? Kɛ abɔ mɔdɛŋ ni afee nuu lɛ mami nifeemɔ ni ashwie lɛ shia, ekɛ yoo mami bɛ bata shi, kɛkɛ miishɛɛ ba shia. Duromɔ nuu kɛ duromɔ yoo. Nɛkɛ sane nɛɛ ehe hiaa mi. Ni no ji nɔ ni mikɛbaaŋmɔ ohiɛ gbɛkɛ naa shi nɛɛ, ni wɔbote mli, ni wɔto wɔnaa, ni wɔbi akɛ, ani esa akɛ nuu mami aloo yoo mami afã ni eya ni eyahi ebi kɛ eŋa ŋɔɔ, aloo ebi kɛ ewu ŋɔɔ, ani eji gbɛ? Aloo esa ni wɔto amɛ gbɛjianɔ? Bɔ ni baafee ni amɛhi amɛjɛi, koni nyɛ hu nyɛhi nyɛjɛi. Gbɛkɛ naa shi nɛɛ makpa wɔ mami fai ni egbele line lɛ eha wɔ. Ani esa akɛ nuu nyɛ aya ni eyahi shi ni efee tamɔ nɔ ni lɛ ji mɔ ni egbɛi bi lɛ shi jeee ebi lɛ naagba lɛ? Duromɔ sɔɔ. Naakpɛɛ duromɔ. Duromɔ sɔɔ. Mami, ofainɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo for this particular discussion. And ona, statement lɛ ni Bible lɛ fee lɛ, e-answer question lɛ fɛɛ. Ekɛɛ nuu baashi enyɛ kɛ etsɛ, ni ekɛ eŋa ayahi shi, ni amɛfee heloo kome. Ewie lɛ nakai because lilɛi kɛ nyɔnyɔɔŋ kwraa amɛbɛɔ. Shi at the end of the day, kɛ lilɛi tsɔmɔ ni nyɔnyɔɔŋ baata, ebote emusuŋ mli. No obaana akɛ shi, nuu ni wɔyɔɔ Ga, omami etee shi ni ebakɛɛ akɛ shi, ekɛ baaba sra bo, ebaaba leebi ni ebaaya gbɛkɛ. Bɛ jɔ ofɔ, kɛ ofɔ kwraa ko obaaya shia. Abaafɔ bo nyɔji kome, nyɔji enyɔ, nyɔji etɛ, kɛkɛ oto wu ŋɔɔ. Shi ni wɔba ablotsiri lɛ, eba lɛ akɛ shi miitao ni mami aba. Ablotsiri lɛ, namɔ ele yɛ biɛ po, eleee mɔ ko mɔ ko yɛ biɛ. The intention, aloo the state of mind ni omami kɛ mi. No baaha ni toiŋjɔlɛ aba nyɛshia mli. Mibi yɛ ablotsiri lɛ, miiya lɛ. Ekolɛ fɔmɔ eje mli. Ni ata mɔ ko amɔ gbekɛbii amli koni oya school. Jeee no ji intention lɛ. Ablotsiri kã shikpɔŋ akɔ. Me need to do any harm. Shi ni gbɔmɔ adesa ji wɔhewɔ, nɔ ko kɛjɛɔ kpo. Ni miba maŋ nɛɛ mli mina couples ni amɛfɔ, ni amɛmia amɛhiɛ, mɔ kome yaa day, mɔ kome yaa night. Ni amɛ manage amɛ family lɛ. Gbekɛbii ahewɔ, kɛ nibii te shi, te shi, te shi, kɛkɛ eba shi. Because before no baafee, you communicate. Shi kɛ okɛ mɔ ko bata mli, Ni akɛ eba mɔ mi eha bo lɛ. Ya. Bo ota hejɔlɛ. Hejɔlɛ kɛ wiemɔ babaoo ni nyɛ. No hewɔ, Bible lɛ, e-answer nii lɛ, ekɛɛ akɛ obaashi nyɛ kɛ otsɛ. Ni nyɛfee ekome, ni fee sɛɛ, omami abasra bo ni ebaya afi. Kɛ miitao ni mami abasra mi, ni ebasra mi ni ehi shi lɛ, maha etsuma lɛ. Kɛ de shi masra lɛ. That is, kɛ otaa ni toiŋjɔlɛ aba. Shi kɛ owo mami, no kɛ lɛ bata gbala mli, yɛ nyɛshia mli lɛ. Okay. Maye odase. Mi, mami kɛ papa egbo, ni wɔ mɔ ko basra mi. Shi mami nyɛmi yoo. Ni bɔ ni ele mɔ hiɛ, ni bɔ ni ele ma o, ni mibi ni mibasra bo, ni mibi ni mibasra bo. Yoo, ebaho yasra ebi yɛ London, ni mikɛɛ bɛ eba, ni ebasra shi mɔ. Ni ebote mishia mli lɛ. Kɛ mikɛɛ miwu fɛɛ ni ebawie ko ni mikɛɛ kwɛ. Ole nɔ ko. O bag lɛ, be ni okɛba wɔgbeleko naa lɛ, kɔ fɛɛ obaaya shia, amɛkɛɛ, mikɛɛ o bag lɛ wɔgbeleko naa. Bɔ ni ofee lɛ, maba gbekɛ nɛɛ nɔ ohiɛ wa nɛkɛ, mikɛɛ yoo yɛ. Nii lɛ ni mikɛ lɛ feɔ ŋmɛnɛ ni otaa ni owie ko lɛ, mikɛ lɛ feɔ daa. Wɔ mɛni wɔ ŋmɛnɛ, bo obaawie ko. Ni mikɛɛ miwu bote tsu mli ni mibi lɛ, adi naa ni mitaa ni awie ohiɛ aha mi. You see the answer he gave me? Mitaa ni awie mihiɛ aha lɛ. Ni mibu amɛ woso mɔ, miwoso, be ni miwoso ŋwɛ, miwoso lɛ hu. Dromɔ sɔŋŋ. Ni hela ko batswa lɛ ojo. No hewɔ enyɛ ehi biɛ afi. Afi lɛ, ebɛ, kpaako ena hewalɛ, ebɛ baahi shi. Mikɛɛ ohiii biɛ, mikɛɛ miwu ni yɔɔ biɛ. Ohiii biɛ. No obaaya shia. Hewɔ ni etee nɛɛ po, ekɛ mi bɔ jogbaŋŋ. And I really don't care. Because that was not God's statement. Exactly. Ekɛɛ mami ni lɛ fɔ mi lɛ. Shi kwɛ nsɛ nɛkɛ, I really don't care. The statement ni Nyɔŋmɔ fee ji, nuu, obaashi onyɛ kɛ otsɛ. Okɛ oŋa baahi shi ni nyɛfee hele kome. Life is full of mistakes and corrections, but every mistake, kɛ esa ni ofee correction. Kɛ third party ba, onyɛ ofee correction. Onyɛ, because you get confused from hearing from this one and that one. Hewɔ mi nɔ ni mawie. Naa Nyɔŋmɔ ha mi ehe to perfectly. Wɔ mamimɛi ni basra wɔ, I don't mean any harm. But Nyɔŋmɔ wiemɔ, etsake. Amen. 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 Awo Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Yoo, naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ babaoo. Yoo. Nyɛfainɛ, kɛ fioo baafata yɛ mami nɔ. Akɛ Kristofoi, ni wɔtsɛ wɔyi Nyɔŋmɔ bii. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ fɛɛ, wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ ahi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Shi kwɛ wɔ Kristofoi lɛ, kɛ wɔna wɔbii ni aŋamɛi, wɔbaakɔ amɛ tamɔ wɔbii. Ni kɛ wɔna wɔbii hu yei awomɛi, wɔbaakɔ amɛ tamɔ bɔ ni wɔkɔɔ wɔmusu yei. Nakai nɔŋŋ wɔbaakɔ amɛ awomɛi akɛ wɔbii. Kɛ obi ko tee gbala, suɔmɔ ni okɛsumɔɔ obi lɛ, nakai suɔmɔ nɔŋŋ esa ni okɛsumɔ mɔ ko bi. Ni mami kɛ etee aba lɛ nakai. Beni Bible lɛ kɛɛ wɔ fɛɛ, wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ ahi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli, ebaafee jɔɔmɔ eha weku lɛ fɛɛ. Daa nɛɛ miiwie akɛ mishaayoo gboŋ kulɛ migbala fiteee. Because mina misɛɛ yɛ gbala mli waa, shi kɛ mishaayoo, ni mina mishaayoo lɛ, may she rest in peace. Kɛ mina mishaayoo pɛ, mishaayoo hewɔ mita gbala he 28 years, ni esa ni mata gbala he. Akutso mli mihi, misɔfoi fɛɛ baabɔ nyɛ amaniɛ, abaabɔ amaniɛ. Shi yoo nɛɛ, ekɛ mi yɔɔ shia, ebi yɛ, ebi ɔla akɛ mi, mɔ fɔ lɛ lɔ. Wɔ be ni okɛ lɛ yɔɔ po jeee nakai okɛ wɔ omusu bi yɔɔ. Mamimɛi ni asumɔɔ Kristo. Leebi nɛɛ akɛɛ wɔ akɛ obi anyɛ obi aa. Nɛkɛ saji nibii nɛɛ eya. Wɔmiikpa fai. Kɛ obi ni bɛ tee gbala mli, ni otee amɛsramɔ, ofainɛ jeee bo ji onyɛ, mami ji bo. Ani respect abɔ ya akɛ mami ji bo. Nii ni oya nina ni ekɛ wu lɛ feɔ. Nii ni oya nina ni ekɛ ŋa feɔ. It's not your business. O business ji kɛ okwɛ ni eyi ŋaawoo. Shi jeee nyɛ ni okɛbaabi tɛŋŋ. Hewɔ akɛ Kristofoi lɛ, esa ni wɔnyɛ ni kɛ wɔgu mamimɛi ba wɔŋɔɔ, wɔmɔ amɛ akɛ wɔmami. Agbɛnɛ wɔhiɛ hu, kɛ wɔmamimɛi, wɔŋamɛi mamimɛi ba, no moŋ wɔ da ni efeɔ shi. Shi wɔyɛ nɔ ni kɛ efee nakai lɛ, trouble lɛ jɔɔ wɔnɔ. Hewɔ to me lɛ, Bible lɛ kɛɛ oshi onyɛ kɛ otsɛ. Ekɛɛɛ akɛ kɛ oshi onyɛ kɛ otsɛ ni otee, oyatee gbala, omami kɛ opapa akabasra bo. Ekɛɛ wɔ fɛɛ wɔji shi yɛ suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ ahi shi yɛ toiŋjɔlɛ. Hewɔ mi gbekɛ gbɛmɔ. Ei, kɛ shaayoo lɛ sɛɛkpee nɛɛ ni Nyɔŋmɔ baaha mi, makpɛ lɛ yɛ esɛɛ. Hewɔ miikpa fai, kɛ oyɛ kpaa nɛɛ nɔ, ni oyɛ weku nɔ ko, ni ebɛ asra bi yɛ maŋ nɛɛ nɔ, ni eha ni eŋa fo yɛ tsu mli, ni efa ni esa ni wɔkpa. Agbɛnɛ kɛ bo ŋa hu, ni ofo ŋa ni ofo shaayoo lɛ ni fee nii anɔ, esha ni. Obaabu akɔntaa. Ejaakɛ esha ni okɛfeɔ wu lɛ mami. Oyi ni okɛfeɔ omami. Hewɔ nii ni esaaa ni okɛfeɔ omami, esaaa ni okɛfeɔ shaayoo. Amen. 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 Dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ babaoo. Yeah. Miitao mawie nɔ ko fioo. Bei pii lɛ, ejɛɔ relationship lɛ. Kɛ fɛɛ wɔye wɔhe anɔkwale lɛ, ekolɛ be ni okɛ owu lɛ baahi shi lɛ, ole Kristo, aloo owu lɛ lɛ hu jeee Kristofonyo. Hewɔ kɛji eba lɛ nakai ni nyɛhi shi lɛ, there is always a problem. There is always a problem. Why am I saying that? Kɛ Kristofoi agbala shi hɛɛ ni ahi shi, no ele Kristo, ni bo ole Kristo lɛ, sɔlemɔ baa mli. Sɔlemɔ baa mli. Owu lɛ le sɔlemɔ. Oŋa le sɔlemɔ. And the Bible says, a family who pray together, stay together. Stay together. Ni jɛ, bei komɛi hu ni amɛyaa sɔlemɔ, ni amɛtsɔ amɛkpee su, but they are not Christians. Ejaakɛ ena yoo yɛ sɔlemɔ mli. Ena kunu ko yɛ sɔlemɔ mli. Ni esumɔɔ lɛ. Ni esa ni amɛba shi. Shi subaŋ ko yɛ mli. Ejie lɛ kpo da. Kɛji atee ni aya marry lɛ, ekɛ subaŋ lɛ bɔi kpoji. Ni abaabi akɛ Kristofonyo nɛ lo. There is an issue right now pending in New York. Hɔɔ, esa ni afee engagement. Ni nuu lɛ kɛ yoo lɛ fɛɛ, they call themselves the Christian. Ni Hɔɔ ebaba, abafɔ. They call themselves a Christian. Nɔ ni wieɔ nɛɛ, sane lɛ mashwɛ nɔ. Ni afɔ, bɔ ni afɔ, bɛ esa ni afee mɛni, awo Ga, ni awo gbekɛ, gbekɛ. Ni bɔ ni nuu lɛ yɔɔ tamɔ bɔfo lɛ, nibii ni eje kpo lɛ, marriage lɛ e-break bianɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ. Ni emami miisupport ebi nɔ. Epapa miisupport ebi nɔ. Ni yoo lɛ mami etswa mli kɛyafo, ni kɛ lɛ kɛle nɔ ko. Mɛi ni le amɛ-Nyɔŋmɔ, mɛi ni le amɛ-Nyɔŋmɔ, amɛfeɔ exploits. Those who know their God, they will do exploits. Yes, boss. Enɛ wamɔ nɛ. Wɔha Kristo. Etsumɔ ehiɛ yafo nɔ. Wɔkwɛ nɔ ni Kristo baafee. Nyɛna shaayemɛi. Shaayoo. Ekɛɛ kɛ nuu gbekɛbii lɛ yatsɛ osɔfo kɛba ni abaajɔɔ, they will walk away. Shi kɛjɛ shishijee lɛ, esheee Nyɔŋmɔ gbeyei, eleee Nyɔŋmɔ he, efee ehe tamɔ bɔfo, ni ekɛ yoo girl lɛ ya ni aba. Ni bianɛ, a get into marriage. Eto yoo lɛ nibii ebaha lɛ yɛ shia. Ekɛɛ mikɛ bo bɛ nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. Anyɛmimɛi, nyɛhaa wɔkaa mumɔi fɛɛ wɔkwɛa. Ekolɛ bo ni obote gbashi mli, ole Kristo. Owu le Kristo, shi bo ole Kristo. Bianɛ, ole Kristo. Nuu lɛ, e-walk away. Shaayoo yɛ, shaanuu yɛ, shaayei komɛi baa support bo, shaanuu komɛi kɛ nibii baa support amɛbii. Wɔ fɛɛ wɔta sɔlemɔtsu lɛ mli. Wɔ ebi sɔlemɔ. Nɔ ni yaa nɔ bianɛ, ebi sɔlemɔ. Ni akwɛ nɔ ni Kristo baafee. Nyɛkaha wɔyeɔ wɔhe oya ni abote gbala mli. Wɔbihii kɛ wɔbii. Kɛji oye ohe oya lɛ, ejaakɛ gbala aware lɛ, ewa, ewa, ejɛkɛ. Kɛ oye ohe oya lɛ, ni mɛni, ami, nɔ ni baaba, ni baaba. Agbɛnɛ wɔshaayemɛi kɛ wɔmamimɛi, nyɛhaa wɔkɛ wɔnakutsei ashwie shi. Wɔsɔle wɔha wɔbii, kɛ amɛyɛ gbala mli. Nyɛhaa wɔsɔle wɔha amɛ. Mɔ ko biyoo kɛ mɔ ko binuu. Kɛ obi lɛ fee nii ni ehiii, kɛɛmɔ lɛ akɛ mibi, nɔ ni ofee ehiii, mɔ ko biyoo yawo. Kɛ obinuu lɛ hu ni ehiii, kɛɛmɔ mibinuu, nɔ ni ofee ehiii, afeee nakai. Wɔmamimɛi, ni wɔtsɛɔ wɔhe Kristofoi, ni wɔyaa, ni wɔbaa, ebaaŋɛ hiɛgbɛ tsɛ. Ebaafee nɔ ni efee. Wɔ, nyɛmimɛi, nyɛhaa wɔle ai akɛ akɔntaa ko yɛ kɛha wɔ fɛɛ ni wɔbaabu. Kɛ be lɛ shɛ wɔbaabu. Obi lɛ yaa gbala shi, feemɔ sure akɛ shi he ni eyaa, eyaa he ko kpakpa lo? Mɔ lɛ Nyɔŋmɔ jogbaŋŋ lo? Jeee ni ekɛ nɔ ko wolf ehe ehe, koni kɛ eba, ebahulu eta shi, bo shaayoo lɛ diɛŋtsɛ kɛ oba, ebaa walk bo out. Lɛ mami pɛ baaba. Lɛ papa pɛ baaba. Shi bo, onyɛ kɛ otsɛ, ejɛ. Ni wɔkwɛ enɛɛmɛi. Wɔkwɛ nɔ ni Kristo baafee. Fɛɛ, esɔlemɔ ni, ni Nyɔŋmɔ baajɔɔ wɔ. Yehowa ajɔɔ wɔ fɛɛ. Amen. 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 Maa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni epeke nɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ sɔŋŋ, saji pii ni wɔkɛshwie nyɛ. Dromɔ sɔŋŋ, dromɔ sɔŋŋ. Nii ni yɔɔ nɛɛ, etsɔ nɛɛ da. Nyɛyɛ bɛ yɛ mli. Tamɔ naagba. Jeee mi okɛyɔɔ, okɛ oŋa yɔɔ. Wɔ kɛ mijɛ Ga miba, ni okɛ oŋa fee gidigidi pɛ, mibote tsu mli. Esa makwɛ jɛmɛ. Mayi tsɛ mi koni masɔle. Kɛ o-invite mɔ krɔŋkrɔŋ, tu ma mi. Be ni obaana, jɛmɛ ejɔ. Shi kɛ okɛ ohe baawu nii lɛ, bɛ yoo lɛ moŋ baakɛɛ bo akɛ mami, nɛkɛ nɔŋŋ wɔyɔɔ. Shi wɔkɛ ona ni abɔi gidigidi lɛ feemɔ. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ ofeɔ, oye nii omɔ eko lɛ, obote tsu mli, kɔkɔ oŋɔ tsu mli, kɔkɔ obɔi sɔlemɔ. Kɛkɛ obɔi sɔlemɔ. Be ni obaana, jɛmɛ efee diŋŋ. Agbɛnɛ mi hu mabi akɛ, kɛji yoo ni eye nuu onukpa, abaanyɛ ahi shi? Yoo lɛ, yoo, nuu lɛ, yoo lɛ eko eye nuu onukpa. Be saŋŋ, saŋŋ eko afii 5, afii 10. Ebaahi akɛ abaahi shi. Akɛ nɔ, ejɛ lɛ, nii nɛɛ, akɛ bo akɔ, akɛ mɔ sumɔɔ bo lɛ. Ɛhɛɛ, kɛ mɔ sumɔɔ bo lɛ, esumɔɔ. Shi nɔ ni mina ji, yoo lɛ ni eye bo onukpa, bɛ bo nuu lɛ moŋ otsɔ ablawa lɛ. Kɛ oba, ojɛ nitsumɔ gbɛkɛ ni oba. Esa ni obɛ shia. Yoo ewo etale esɛɛ ehe, etee nitsumɔ. Bo nuu lɛ otee nitsumɔ oba, eba bɛ shi nɔ fɛɛ nɔ. Eha bo nuu lɛ. Gbekɛbii lɛ hu ejuko ehako amɛ. Eshi amɛ. Nɔ ni ebaanyɛ efee lɛ, ebaafee. Shi ebii lɛ hu amɛhiɛ ejɔɔ. Akɛ bibioo tsɛ ni yɔɔ mli lɛ, ekwɛ etee fridge mli, eyawo tsofa mli. Wɔ, esaaa ni bo nuu lɛ ni ojɛ nitsumɔ ni oba. Esaaa ni owɔ. Esa ni okwɛ gbekɛ. Yoo lɛ hu kɛ akpa ŋmɛji 2 loo ŋmɛji 6 eba. Eyata shi yɛ esista ŋɔɔ, eyata he kroko ni ewo etsui ni eye nii bɛ nuu lɛ. Ekomɛi obaaye nɔ kɛ. Kɛ owie fioo hu esa ni oŋmɛɛ ehe. Shi mabi akɛ, kɛ yoo lɛ, eye nuu onukpa, ehi lo? Agbɛnɛ hu ekwɛ be komɛi, kwɛ yoo lɛ ni ji onukpa hu lɛ, ewo lɛ etee hiɛ. Ewu lɛ, shi asumɔɔ he. Tamɔ bɔ ni Bible lɛ kɛɛ nuu baashi enyɛ kɛ etsɛ, yɛ kɛ yoo, oyakpɛtɛ eŋa he. Nɔ ni ena yɛ jɛi, jeee mɔ ko baakɛɛ akɛ wo ba ji ni oba shia. Kɛ obi lɛ ba, obaawo lɛ gbɛ akɛ shɔ emama nɔ atɔ ŋa he. Ŋkwɛ shi. Eye nuu lɛ, yoo lɛ ye nuu onukpa. Yoo lɛ tsuɔ nii leebi. Ebaawa hu kɛ atamɔ ŋmɛji 7 kɛ eshi ni eju, ni nuu lɛ kpa nitsumɔ kɛ shi nɔ fɛɛ nɔ eha lɛ. Namɔ ata table lɛ nɔ. Afee nɛkɛ. Ni bo diɛŋtsɛ bo yoo lɛ, namɔ fɔ bo ni obɛ jeŋba nakai? Mabi bo akɛ, esaaa ni bo mami obaawie pii, ejaakɛ kɛ owie pii lɛ, bo ofite gbala. Ni esa ni omu onaa koni osɔle. Obaakɛɛ obi lɛ akɛ, ni obi lɛ ewo egbala ji ni bo obaakɛɛ mibi, yaa, yaa, ejaakɛ gbalashihilɛ mli oyɔɔ. Yoo baakɛɛ, miisumɔ ni nuu lɛ eba bi shi ni ekpee mi. Obaakɛɛ lɛ akɛ yoo. Mishaayoo kɛɛ, mishaayoo ko kɛɛ mi nakai ni mikɛɛ lɛ akɛ, be ni nuu lɛ ewoɔ vii shirt kɛyaa nitsumɔ, ni bo lɛ owoɔ nii nɛɛ, miisumɔ ni ekpee bo. Hani eyɛ skul kɛ egbe naa, ni ebɔi suit wo kɛ handbag hiɛmɔ ni lɛ hu eyaa, portfolio mli. Ebaakpee bo nɔŋŋ, wɔ encourage mɔ lɛ ni eya skul kɛ egbe naa, koni wɔkpee bo. Miikpa nyɛ fai ni mibi nyɛ ŋaawoo babaoo akɛ, eji nɔ ko ni miye mitsui, egba minaa akɛ nuu lɛ, yoo lɛ ye nuu onukpa. Nuu lɛ gbekɛ ni. Shi biɛ lɛ ba kɛ gidigidi feemɔ. Jeee nakai po amɛyɔɔ yɛ shia. Nyɛfainɛ koni nyɛhaa mi esoo. Nyɛkɛa mi nɔ ko, koni makase nɔ ko. Amen. Amen. Maa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Dani mɔ ko baaha maye too lɛ, miitao mikɛɛ ko afata mawie mɔ ni ewie he. Nyɛheɔ nyɛyeɔ akɛ because ni yoo lɛ ye papa lɛ onukpa, no ha ni efeɔ nuu lɛ niseniianii ni etsɔɔ nuu lɛ moŋ tamɔ lɛ ji ŋa. Nyɛheɔ nyɛyeɔ akɛ ejɛ hewɔ ni. Mikɛfata wɔmami sane ni ebi. Dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ sɔŋŋ. Yoo, maa, ofainɛ, enɛ lɛ gbekɛ jwɛŋmɔ jeee esaaa ni eba lɛ nakai. Nɔ ni wɔ ni bote mli nɛɛ, mɔ ko ni tsuɔ nii naa lɛ, jeee Ghana bi moŋ, but papa lɛ ni mikwɛ. Amɛkɛ mi, amɛsumɔɔ sane ahu, amɛgbaa mi saji deep, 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 deep. Amɛye nɔ fɛɛ. Ni according to source, yoo lɛ ye papa lɛ onukpa 5 to 6 years old. Ona. But amɛ, shi nɛɛ, it's like respect yɛ mli. Respect yɛ mli waa, ona. Ni according to papa lɛ, papa lɛ gbaa mi sane more po fe mami lɛ. Bei pii kɛ mami lɛ hu lɛ ja amɛfɛɛ amɛgbaa mi sane. Ni yoo lɛ yɔɔ bii etɛ. Emarry, marry, emarry, ehi dani ebana nuu nɛɛ. Nuu lɛ kɛ lɛ bɛ bi moŋ. Amɛyɛ, yoo lɛ yɛ nabii shi amɛbii lɛ fɛɛ bɛ amɛhe shi. Kɛ mitee, respect ni amɛyɔɔ, it's like, it's amazing. It's amazing. O-feel like tsɔsemɔ. It doesn't matter o age, shi at the same time, because kɛ oda, bɛ oda nɔ nɔ na nuu ni oda fe lɛ nɔ ko osumɔɔ lɛ. Ehewɔ, sane heshibaa lɛ, eya both ways. Gbekɛ jwɛŋmɔ nɛ. Ehewɔ fɛɛ akɛ tsɔsemɔ ekomɛi hu ni ha ni aba lɛ nakai. Amen. Agbɛnɛ miitao mabi question ko maha akɛ, bei pii lɛ, jeee eshayemɛi hu kɛ mamimɛi shi Ekolɛ nyɛmimɛi hu ba cause of problem. Hewɔ miitao ma Auntie jɛmɛ mli hu aha mi charge naa, ofainɛ. Amen. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo, contribution. Dromɔ sɔŋŋ. Relationship lɛ dani eyɔɔ. Kɛji mɔ taflatsɛ eye lɛ onukpa 10 years lɛ, esa ni ena akɛ the man is the head of the family. Yes. Omami ko wie, ejɛ otsɔsemɔ. Ejɛ otsɔsemɔ, yoo ebɛ tsɔsemɔ. Efee lɛ akɛ shi taflatsɛ eye lɛ onukpa, mile kɛlɛkɛlɛ ba maŋ nɛɛ mli jio. Hewɔ kɛji lɛ kɛ lɛ ba, belɛ ebaa rule lɛ. Ni eye lɛ onukpa, ebaa rule lɛ. Ni yoo, ani ha lɔ ni. Ani ha lɔ ni. Ekwɛ gbɛlaa ni amɛyɔɔ. Shi ekwɛ onukpa ni eye. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ shi efɔ nuu lɛ nɔ. Eji lɛ akɛtsuuu nii. Taflatsɛ, kɛ oye lɛ onukpa, oha eka shi ni okɔ nɔ. Shi akɛ eji tsuuu nii, ebaanyɛ ekɛ lɛ ahi shi. Ni amɛhi shi fɛfɛo. Ni mɔ ko nuuu amɛyi. Shi subaŋ yoo lɛ jeŋba ko yɛ ni esa ni aha lɛ shi. Ani ha lɔ ni. Kɛ oye lɛ onukpa hewɔ kɛ ojɛ nitsumɔ ba, ofeee nɔ ko nɔ ko, obaashi nɔ fɛɛ nɔ oshwie nɔ ni lɛ efee. It's never done. Esa ni ona akɛ owu lɛ, ni oye lɛ onukpa, lɛ ji the head of the family in the house. Amen. Hewɔ kɛji nakai nii lɛ ebɛ jɛmɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ ni naa nuu akɛ lɛ ji onu, lɛ ji nuu ni yɔɔ shia, ni ekɛ lɛ baajwɛŋ, ni ekɛ lɛ baafee ekome, there will be always a problem. Ni akɛba lɛ nakai hu lɛ, hii lɛ amɛleee wiemɔ. Hii lɛ amɛleee wiemɔ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni abaa push lɛ efee. Eko baafee, feemɔ enɛ oha mi. Ofainɛ feemɔ tii fioo oha mi. Ofainɛ toomɔ ntale nɔ oha mi. Ofainɛ obaanyɛ otsi banku fioo. Mama, what kind of life is that? Ofainɛ po fita ayi. Ofainɛ po bɛ. Yeah. Are you married or you are just instructions to be a madam in the house? Mama, ɛnkɔ yie. Kristofoi ji amɛ. Amɛle Nyɔŋmɔ jogbaŋŋ. Kɛ mija gbɔkɔ ni miye nuu onukpa, mafee tamɔ nɔ ni nuu lɛ moŋ ye mi onukpa. Anɔkwale. Mafee tamɔ nɔ ni nuu lɛ moŋ ye mi onukpa, ni mabahi shi maha lɛ. Amen. Shi ebahi shi. Bible. Nuu onukpa. Malɛ mi wɔkwɛɔ. They don't read the Bible. They don't pray together. Hewɔ gbekɛbii lɛ hu, nɔ fɛɛ nɔ abaakɛɛ dada, dada, dada. Nɔ ni dada nyɛɛɛ afee lɛ, dada baafee, dada hu baaha nitsumɔ. Lɛ kɛ obɔ baaka shi wɔ, kɛ nuu lɛ fee nɔ. Ani ha lɔ ni. Ani ha lɔ ni. Yoo. Ni ebɛ subaŋ. Sɔlemɔ hu bɛ mli. Esumɔɔɔ nuu lɛ. Dromɔ sɔŋŋ. Yoo. Wɔ papa kɛ ekpeko wɔnyɛmi yoo lɛ, ekaya jɛi gbɛ kwraa because ela stop yɛ gbɛ nɔ. Hallelujah. Etsɛ lɛ ni ekɛ lɛ ayi. Bei pii lɛ gbɛje lɛ naa efee gbɛ. Hewɔ wɔmami obinuu lɛ wo lɛ ŋaa. Etsɛ lɛ ma. No, obinuu lɛ. Ni akɛ mi, mikɛ eshi ŋaa. Lɛ diɛŋtsɛ ejo ko ba. Ole lɛ nyɛ tsɛ. Enɛ, be ni yɔɔ. Kɛ eyakpe lɛ, ebaagbɛ naa. Hewɔ. Kɛ bi yɛ mli, ni ejo foi eba, ekaŋmɛɛ bii ahe. Ekaŋmɛɛ bii, ekafɛ bii ahe kwraa. Ekafee tamɔ ebaaŋmɛɛ bii lɛ eha mami nɛɛ. Ewo sɔlemɔ mli akɛ yoo lɛ baana tsakemɔ lo. Kɛ yoo lɛ na tsakemɔ koni eyɛ ba. Ekɛ mɔ ko hu efɔ dã. Eyɛ bi kome kɛba gbla. Ebashi nɛɛ nɔ. Mitsui sɔŋŋ kɛkɛ mɔ eyeɔ. Wɔ. Mida Nyɔŋmɔ shi. Naakpa dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Hey. Kɛ ofee ni oshi Nyɔŋmɔ. Ni ebaashã bo. Sane lɛ kɛ obote jogbaŋŋ. Owula kɛ awula yɛ, efeko he nii, ekɛ lɛ yɔɔ shia mimale lɛ. No ji number one. Ofainɛ, biɛ ni eyɔɔ ni balaka lɛ, ni ekɛ lɛ fã yɛ New York, ni atee North Carolina, no hewɔ nu amɛsane. Kɛ US nitsumɔ, ŋmɛji 7 ni ŋmɛji 9. Ni nuu baaha nitsumɔ 11 o'clock. Ewɔ naa rest. Ni baa nitsumɔ, kɛ be nitsumɔ wa wɔ. Ma, nɔ ni obi lɛ kɛɛ bo. Bo nu ji. Nɔ ni obi lɛ kɛɛ bo. Ma, ofainɛ obo mi toi fioo. Sane lɛ, kɛ sane fɛɛ sane lɛ, there's a fact. Anɔkwale yɛ sane fɛɛ sane mli. Ekɛɛ nyɛtaoa toiŋjɔlɛ ni nyɛnyiɛa sɛɛ. Lucky ni efee ji, ekɛ yoo lɛ yɛ, ekɛ lɛ fɔ, efeko ehe nii, no ebaanyɛ ni e-work. Shi kɛ oyata shi diŋŋ ni okwɛ ni ebe ni ejɔ lɛ, jɔ ebe ni ajɔ lɛ. Sane ko yɛ he ko. No lucky ni efee ji, yoo lɛ efeko ehe nii, no eba shia. Ewo lɛ ebii lɛ, koni eba shia. Kɛ ekwɛ ni ehi eha lɛ. Ejaakɛ shi, enyɛɛɛ eba nɔ. Bo fɛɛ, bo ni mɔ, ona. Kɛ mibi yoo ni. Kɛjɛ bo obinuu ni, ni obi yoo ni. Sane ni okwɛ lɛ jogbaŋŋ. Wɔmiiwie gbɔmɔ adesai enyɔ. Ashi lɛ, no Nyɔŋmɔ, mikɛɛ efee mistake ee. Ekɛɛ nuu. Davida. Enyɛ kɛ etsɛ. In other words, you don't have a say in it. Ekɛɛ nɛkɛ doesn't work. Because mibinuu ekɛɛ, mimusu eshã mi, ei, ei. Shi akɛ Nyɔŋmɔ ni wɔ nyɔmɔ. Lɛ efee lɛ nakai, eyeɔ jalɛ sane. Eyeɔ jalɛ sane. No hewɔ, first of all, lɛ, otɔ̃, bi yoo lɛ, ofeko ehe nii, ni okɛ lɛ wɔ jɛi. Number two, otɔ̃, okɛ lɛ bɔi fɔmɔ hu. Otɔ̃. No, ogbele dɔ, oha henyɛlɔ, ni ebote mli. Come on, yoo ko yɛ. Ni eyɛ heshibaa. Bo fɛɛ bɔ ni eyɔɔ eyɛ heshibaa. Shi kɛ ena nɔ ko yɔɔ he, ewie fɛɛ nɔ nu, kɛkɛ ohe bulɛ fɛɛ gbo. Kɛ ohe bulɛ ta yɛ ehiɛ. Kɛ efee bo nii lɛ, ejwɛŋ he. Lucky ni wɔfeɔ yɛ Kristo mli ji, wɔyɛ Kristo. Ewɔ kɛ aya hu, ni Nyɔŋmɔ wiemɔ ba, kɛkɛ ehele wɔ shi, kɛkɛ etsake wɔ. Shi kɛ oyɛ couple ni amɛ Kristo bɛ shia mli lɛ, ni amɛmiifee amɛnii jeŋ bianɛ lɛ, obaana shi kɛ ota shi ni obo sane lɛ toi lɛ, obaana akɛ, kɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ bote shia mli lɛ, mɔ ko baahele shi ni ebaawo ehiɛ nɔ. Lɛ bii ni bo ofɔ amɛ. Ewɔ sane lɛ, kɛ eba lɛ nakai, aŋmɛɛɛ kwraa, ejaakɛ shi, kɛ ofee lɛ Nyɔŋmɔ, if you don't go through the door and you go through the window, you are a thief. Yes. No, the consequence of a thief, that is what you get from God. Kristofoi enyɔ ni amɛmiifee nii lɛ, ni mɔ ko miitee Yehowa ŋɔɔ, ekɛɛ gbee lɛ, mɛni, nɔ ni ekɛfee mi nɛ, be ni egbee lɛ amɛ, ojwɛŋ ni Nyɔŋmɔ baate shi kɛ egbee lɛ. Ei! Ebii ji amɛyɛ enyɔ fɛɛ. Ebaaye jalɛ sane. Ina baagbo lɛ, nɔ ko mɛni kɛ shi mi, ekɛɛ kaawie gbɔmɔ wiemɔ sane. Ni obaana wala sɛɛ tsɛlɛ. Amen. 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 Ma, ofainɛ yoo lɛ, wɔmaŋ yoo loo. Ofainɛ yoo lɛ, topic. Ejɛ Jamaica. Ejɛ Jamaica. Bɛ yɛ naa. Bɛ ni yoo lɛ, ŋjɛ ŋkuta ya mɛ, maŋ ekomɛi yɛ naa mɛ, nakai ji bɔ ni amɛyɔɔ. Asɔmɔ biɛ hɛɛ. Ewɔ kpaako wiemɔ lɛ fee clear. Ama nominator mɔ. Maŋ eko yɛ ni bɔ ni eye bo onukpa jio. Eye bo onukpa jio kɛ marry bo lɛ, wɔ ebɛ lɛ tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ. Amɛ lɛ, it's normal. Akɔta biɛ ni kɛ o marry eko lɛ, bɛ obaafee shwa kɛ oyafee abaawa. Ewɔ is normal, ewɔ ejɛ maŋ ni marry. Ona, ejɛ maŋ ni marry, ɛhɛɛ. Eni eya marry lɛ, eni mɔ ni ekafɔ lɛ nakai nɔŋŋ is normal. Amɛ, bɔ ni wɔfeɔ yɛ wɔmaŋ, amɛfeee nakai. Ɛhɛɛ, amɛfeee nakai kwraa, ewɔ is normal. Hewɔ kɛ aŋmala lɛ child support, eya lɛ bi koni ekwɛ bɔ ni ebaafee. Oyiwaladɔŋŋ. Dromɔ. Oyiwaladɔŋŋ, dromɔ. Ofainɛ, ko, bɔ ni minu shishi hu lɛ, nafeko eyi. Kɛ okɛ nuu yɛ ni efeko eyi daa, eyafee eyi, eyafee, efeko, etɔ bɔ agbɛnɛ. Eyafee efeko eyi, wɔ, ni mi bi eyi abi. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ. Dromɔ sɔ, nyɛ shi bei pii yɛ, kɛ okɛ nuu je nyiɛmɔ shi, loo okɛ yoo jiemɔ nyiɛ shi. Eshɛɔ be ko lɛ, ojeŋba, ehaa ni nuu lɛ kpokpoɔ ni eyafeɔ ehe. Ejaakɛ wɔmami nɛɛ nɔ batsɔ wɔ kɔshi dani okɛbaabɛte gbala mli. Hewɔ kɛ mile nuu ko kwraa ni obabɛ ekolɛ nuu ni yɛ ŋa ni eshe gbeyei. Shi nuu ni bɛ ŋa, ni ebaana yoo ko, ni yoo lɛ yɛ jeŋba, ekɛfo egbee, eyafeɔ yoo lɛ ehe. Hewɔ enɛ ni picture ni mina, oblanuu lɛ ya through a lot. Hewɔ esumɔɔɔ ni ebɛteɔ marriage lɛ mli. Hewɔ bei pii lɛ ejɛɔ wɔjeŋba. Ejaakɛ mile mɔ ni kwraa, ni krɔŋkrɔŋ mɛi awurade bi lɛ, mile mɔ ni kwraa ni ebɛte shi nɔ ni eyabɛte marriage mli. Ni ena nuu lɛ nɔ ni ayakpe lɛ. Shi kɛ nyɛkɛ nyɛshwɛ diɛŋtsɛ, nyɛbaanyiɛ fioo, nyɛbaana mɔ ni jeŋba. Shi nyɛyaa. Ona, nyɛbaana jeŋba. Hewɔ jeŋba ko yɛ ni haa ni afee wɔyɛ nii. Hewɔ oblayoo lɛ nuu lɛ shishijee lɛ, ena nii ni yaa nɔ. Hewɔ jɛmɛ gbɛfaŋ lɛ, jeee ni efeko ehe nii, hewɔ Nyɔŋmɔ haa ni eba nakai. Kɛ wɔ obɛte mli ni ojeŋba kɛ suɔmɔ kɛ buu kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ yɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ woɔ nyɛmli, ni afeɔ ehe nii yɔyɔyɔ. Ejaakɛ ekɛɛ nyɛyafee bɔ ni afee nyɛkabɔ ajwamaŋ. Kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ kɛ suɔmɔ bɛ mli lɛ, nakai ji bɔ ni ebaa lɛ. Hewɔ jeee ni oblayoo lɛ ni eyafeko ehe nii, hewɔ eba lɛ nakai. Oblayoo lɛ jeŋba. Ofainɛ, okay. Ofainɛ, gbekɛbii amɛyi enyɔ? Amɛyi enyɔ. Shi yoo lɛ hiɛ ekome kɛba gbala. Ni hewɔ ni mibi nɛɛ nɔ mikwɛ amɛ. Ekwɛ amɛ etɛ fɛɛ. Ni mɛni na kɔ yawo nabi lɛ ni obakwɛ lɛ. Yawo nabi lɛ ni obakwɛ lɛ, period. Kaaye otsui wɔbaawo. Ejaakɛ baakɛɛ akɛ, kɛ atswa ŋmɛji ekpaa yɛ biɛ, tswa gbekɛbii lɛ ni obi amɛshi. Gbekɛ kɛ amɛbaawo, tswa amɛ ni obi amɛshi. Agbɛnɛ kɛji etswa telephone, ni bɛ kɛji etsɛre eko, be ni obaaye wɔtsui, ni lɛ, otswa telephone, okɛɛ akɛ mɛni nti ahuntoo sɔŋŋ. Ebi ese gbekɛbii amɛbaaba, amɛbi ako. Dromɔ sɔŋŋ. Naakpɛɛ dromɔ. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ma, wɔmaŋ nyiɛ hu bei komɛi kɛ amɛtee ni amɛkɛ amɛhiɛ yashi nɛkɛ ŋmɔ pii. Ejaakɛ kɛ amɛkɛ wɔ yi shi, amɛyeɔ wɔ rough. Hewɔ nyɛkɛ yakase nii fioo. Etee school. Etee school kpakpa. Naa bi lɛ. Etee school kpakpa. Dromɔ sɔŋŋ, wɔmiiba shaayemɔ nɔ ekoŋŋ. Shaayemɛi ni faa ni amɛfeɔ hao ni amɛta amɛbii anɔ. Ni amɛ moŋ, amɛwoɔ gbala, amɛteleɔ, amɛteŋ mɛi komɛi hu, amɛshi amɛwumɛi. Amɛshi amɛwumɛi. Ata ya slabi. Kɛ kati yɛ aka bɛ kɛ akrowa ni ewulɛ yɔɔ bɛ ewulɛ ta akrowa. Bɛ lɛ eba city, ebatsɔ city girl. Hewɔ, miifɔ mibi. Miifɔ mibi, be ni trash ni mikɛkwɛɔ lɛ no mli lɛ migbɛ buu nyiɛ. Miifɔ mibi. Kɛ ŋmɛnɛ ni Yehowa Nyɔŋmɔ ejɔ mibi lɛ, bo, migbɛ ojɛ. Ni oba ni obaye. Hewɔ etee, egbɛi ebi lɛ, ni ebi lɛ ŋa, ebɛ jeŋ shihilɛ miishɛɛ kwraa. Kɛ ena hegbɛ ni eshi shia bɛ, atee naa nyɔŋ ni efo jogbaŋŋ ni ebɔ emaniɛ. Ejaakɛ shaayoo, ehe shia naa kantɛli. Nɛkɛ shaayoo, mɛni wɔyɔɔ amɛkɛɛmɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Akpɛ dromɔ, nyɛwoa nyɛhe nɔ, ŋmɛnɛ minuko wɔ papa ko he kwraa yɛ kpaa nɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Shaayemɛi, nyɛmɛi ni nyɛtsɔmɔ shaayemɛi, grandma kɛ great grandma, mɛi gba amɛyɔɔ. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Nɔ kome ni minu akɛ, mamimɛi wieɔ akɛ, kɛji oba ni obasra obiyoo lɛ, ni kɛ yoo lɛ ejɛ Ghana, bei pii lɛ, kɛ efee lɛ ehi. Shi kɛji obinuu po ni ejɛ Ghana, ni oba lɛ pii lɛ, kɛ oba masɛi lɛ, saji eyaaa lɛ bɔ ni esa ni eya lɛ. Ɛhɛɛ. Ewɔ mli wɔ ni ba lɛ nakai ma. Ewɔ ekomɛi hu lɛ, ekomɛi ejɛ, I think akɛ shi mamimɛi kɛ ŋamɛi fɛɛ ejɛ. Amɛ ejaakɛ biɛ shihilɛ bei pii lɛ etamɔɔɔ Ghana. Ejaakɛ bɔ ni Ghana, biɛ nɛɛ kɛ obaafee, obaaho nii ni obaaya, kɛ osha mli lɛ, kɛ okwɛ naa lɛ, be ni obaaba, ebaama shi ni. Ni esa ni oya nitsumɔ ni oya kɛ wɔ ba ablawa yɛ biɛ. Ewɔ bei pii lɛ, nakai nibii lɛ haa ni, kɛ ekwɛ mamimɛi ba, ni ekwɛ ele nakai lɛ, ekɛ ha ni etsɔɔ sane. Esa ni bo yoo lɛ, ofee nii ni esa ni ofee. Kɛ oyɛ ni Ghananyo paa ji bo. Ejaakɛ be ni wɔ mami lɛ wieɔ fɛɛ, mijwɛŋmɔ fɛɛ ji akɛ, ah, mɛɛ Ghananyo baafee nii? Shi be ni akɛɛ Jamaica pɛ ni kɛ, ɛhɛɛ, agbɛnɛ nɔ shi. Ejaakɛ shi mɛni hewɔ ni obaatɔ shi akɛji lɛɛlɛŋ akɛ atsɔse bo jogbaŋŋ. No yɛ mli lɛ daa nɛɛ mikwɛ akɛ biɛ nɛɛ ni hoomɔ po ewa tamɔ shia. Kɛji okɔ plan lɛ, obaanyɛ ofee onibii fɛɛ kɛwo freezer. Ni etɔɔɔ bo pii. Oji akɛ obaana deka ni okɔ plan. Ni kɛ ofee nakai nii, kɛ mami lɛ ba, obaanyɛ ni otsɔɔ lɛ nibii komɛi akɛ biɛ nɛkɛ ni afeɔ nɛkɛ, nɛkɛ ni afeɔ nɛkɛ. Ja mɔ ni kɛɛ lɛ sane wa. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee lɛ, nu shishi. Ayɛ eko nakai. Ejaakɛ shi eko baa ni sɔlemɔ wɔta shi ayeɔ sane. Ni enu shishi kwraa. Ewɔ, eni yaa sɔlemɔ yɛ osɔfo eha gbɛ ni omami abahi oshia mli for 6 months. Kɛ eba sane ya, ejaakɛ bei pii lɛ kɛ sane ba. Ewɔ, efeɔ mi akɛ wɔyɛ enyɔ fɛɛ, mile mami naanyomɛi komɛi, ni amɛbasra amɛbihii. Ni amɛka kita akɛ amɛyiii biɛ dɔŋŋ. Amɛka kita akɛ amɛbaaa biɛ dɔŋŋ, ejaakɛ amɛbihii ni amɛbahi amɛsɛɛ, nɔ ni amɛna amɛkɛɛ amɛbaaa dɔŋŋ. Ewɔ, efeɔ mi akɛ wɔyɛ enyɔ fɛɛ, mamimɛi kɛ ŋamɛi, esa ni wɔba into understanding. Ni wɔnu shishi ejaakɛ biɛ living is different from Ghana. It's different. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Wɔŋkɔ je nilee. Wɔŋkɔ je nilee because nɔ ni wɔwieɔ fɛɛ kɛ nyɛ, eji nɔ ko ni yaa nɔ. Ya, oblayei abii komɛi yɛ ni amɛ ni efee mɔbɔ yɛ amɛgbalashihilɛ mli yɛ amɛshaayei amli hewɔ. Ni shaayemɛi komɛi, amɛyɛ influence in such a way akɛ shi, bo oblayoo lɛ, onaaa naa kwraa because owu ni osumɔɔ lɛ, it's like, emami lɛ pɛ ni toibo kɛ sane ba. Enɛ hewɔ, efite nyɛ lɛ shaayoo lɛ, efite ebi lɛ kɛ eŋa fɛɛ. Ni eha ni oblayei abii pii ni amɛbɛ jwɛŋjwɛŋ anii efee mɔbɔ. Wɔŋkɔ je nilee. Ekolɛ mɔ ko yɛ nakai shihilɛ mli ni ebaanu nɛkɛ wiemɔ ni wɔwieɔ gbɛkɛ nɛɛ shi nɛɛ, ebaabo wɔ audio toi loo ekolɛ ebaaya YouTube ni ebaabo toi. Enɛ hewɔ, eha ni wɔkɔ ajwɛŋmɔ bɔ ni baafee ale nɔ kɛ wɔ video nɛɛ ko tee yaje mɔ diɛ, mɔ ana nɔ ko kɛjɛ mli, mɔ akɔ nɔ ko kɛjɛ mli, ejaakɛ dromɔ kpaa nɔ nilee yɛ nɔ. Nilee kpeteŋkpele yɛ dromɔ kpaa nɔ kɛtsɔ Yehowa Nyɔŋmɔ nɔ. Wisdom ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛha nyɛ yɛ dromɔ kpaa nɛɛ nɔ. Akɛ shika heee. Mɛi tee wuji, wuji, wuji. Shi nibii ni wɔbaana yɛ dromɔ kpaa nɔ, ni akɛ shika heee miikwɔ. Kɛ ojwɛŋmɔ aba, akɛ esa akɛ shaayoo afi hao ni eya ni eyata ebinuu kɛ eŋa nɔ lɛ. Esa nakai. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔɔ. Mfɛnɛ, kɛ wɔkwɛ wɔnyɛmimɛi blɔfomɛi ashihilɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaafee, amɛsusuɔ he. Ŋkɛ ŋa susuɔ he. Dani abaafee, wɔ, yoo, one time ko abakwɛ gbekɛbii lɛ. Kɛ omami yɛ shia, efee nɔ ko, ebaanyɛ ni eba. Ebaahi shi afee enyɛ. Ebaahi shi nyɔji enyɛ. Awula kɛɛ, minyɛŋ kɛ omami ahi shi, bɛ wɔha ni eba nyɔji etɛ ko mɔ ni eya. Oo, aloo nyɔji ekpaa ko lɛ ni eya. Kɛkɛ eha ni shishinumɔ eba. Because kɛ whatever is going on, ona, omami ni, lɛ mami ni, nɛkɛ kɛ nɛkɛ, ewɔ weku ni, shi akɛ weku lɛ akɛfee gbala. The moment ni okɛ weku fee gbala pɛ, musuŋshãani kɛ nɛkɛ haomɔ nɛɛ fɛɛ ba. Kɛ okɔ gbu he, bo obaakɛɛ kpɛ he, bɛ nyɛhɔ jɛi nɔ, bɛ nyɛya nɔ. Shi kɛ weku gbo toi pɛ, kɛ weku gbo toi pɛ, gbu he kɛkɛ, ja ko bɔ ni efuɔ lɛ lilɛ nɛkɛ gbekɛ nɛɛ. Eya weku lɛ mli, kɛ atee ni ata shi, ata shi. Shi blɔfonyo lɛ efeee nii nakai. Nuu kɛ ŋa agree to what they are going to do. Ewɔ, kɛ obi mi hu, makɛɛ communication hu gba wɔnaa. Communication in what to do before we do it. Because ni shaayoo ni sumɔɔ lɛ, ebaafee bo naakpɛɛ akɛ shi, ebaashara shi yɛ ablotsiri kɛkɛ otsɔ henyɛlɔ. Wɔkwɛ akɛ shi wɔbaanyɛ wɔkɛ communication hu awo jɛi, okɛ obaasusu nii ahe dani nyɛfã nyɛnane koni ekabafee haomɔ. Ejaakɛ anɔkwale lɛ Bible lɛ kɛɛ bo momo. Ekɛɛ nuu kɛ eŋa kɛ mami. Aloo nuu kɛ eŋa kɛ yoo lɛ mami, ekɛɛ nakai. No lɛ, that one is out. Mistake ni wɔfeɔ ji, mami baasra mi, bi ablotsiri ni no. Ebaka. Ebaka sane lɛ, no efiteɔ nii. No efiteɔ nii. Efiteɔ nii. Kɛ oŋɔɔ kwraa yɛ gbala mli. Ni mawie nɔ ko kɛfo mli. Ni mikɛ miwu yɔɔ nɛɛ, kɛ mite shi ni miitao manyiɛ, mawo mipiotɔ folo kɛnyiɛ shi, manyɛ mawo. Mite shi ni miitao mawo mitale, ni miwo piotɔ yɛ shishi, manyɛ mawo. Kɛ ewie nɔ ko lɛ, mikɛɛ oo, la tsa ntsa mi, aloo nɛkɛ, aloo nɛkɛ. Kɛ omami yɛ jɛmɛ, onyɛŋ ofee nakai. Kɛ oshaayoo yɛ, because eji single kɛ eha owu lɛ. Ona, kɛ oshaayoo yɛ jɛmɛ, ewɔ limitations komɛi ni baa, ha ni wɔna toiŋjɔlɛ. Ona. Ni wɔ, it's not about, ona akɛ, ni shaayoo mɛi aka feel akɛ shi ekolɛ, asumɔɔɔ ni amɛba. Obi ni, esa ni onyɛ osra lɛ shi. Onyɛ osra lɛ. Obaanyɛ osra lɛ. Shi kɛ otee ni oyahi shi, kɛ nu ejɔlɛ ko mli kɛkɛ esha. Ona. Onyɛ wɔkɔ ajɛ. Ekomɛi po kɛ owu lɛ, ebi lɛ kɛ shika ha bo. Kɛ shika wo odɛŋ ni ena shika mli ti lɛ bɔ ni ebi lɛ kɛwo odɛŋ esa ni eba. Meanwhile bo owu ni. Eleee nɔ ni nyɛsusu he dani obi lɛ kɛ nakai shika wo odɛŋ. Shi kɛ ena nɛkɛ nɔ bɛ eye obi lɛ ji no. Oba ni ofite amɛsɛɛ amɛŋɔɔmɔ fɛɛ. Yaa shia. Yaa shia. Ejaakɛ nɔ ni enu lɛ, eleee nɔ ni ji enu nɔ ko. Ni ebaabi hu lɛ, ekɔ eko wɛ nyɛ bi. Shi nɔ ni lɛ efee jwɛŋmɔ, ekɛba, ewɔ nyɛnaa toiŋjɔlɛ. Ewɔ shaayoo ni ba ni ebata shi, ni ekɛba, ebaahi shi. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Yoo. Nyɛfainɛ fioo ni mikɛbaafata ji, biɛ nɛɛ bei pii lɛ, be osɛɛ tee nɔ hewɔ, ebaa lɛ akɛ shaayoo lɛ ta, shaayoo lɛ aba ni ebafata amɛhe biɛ. Ni nɔ nɔŋŋ pɛ ni kɔ bi kɛ bi ayɛ akɛ Kristofoi. Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ yɛ mli. Ni suɔmɔ yɛ nuu lɛ kɛ yoo lɛ teŋ. Nuu lɛ ebaana yoo lɛ mami akɛ emami. Ni yoo lɛ hu baana eshaayoo lɛ akɛ emami. Ni beni ebaa-treat emami lɛ, ebaa-treat lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Shi kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ bɛ mli, ni suɔmɔ hu bɛ gbala mli, ni yoo lɛ hu bɛ bafata he, ehaa ni nakai confusion baa. Wɔmami kɛ shaayoo yɛ jɛmɛ, shaayoo nɛɛ komɛi. Klɛŋklɛŋ ni mawo ashi nɔ, shaayoo ni wo mi ashi nɔ. Amen. Shaayoo ni wo mi ashi nɔ. Yes. Shaayoo ni wo mi ashi nɔ. Ashi nɔ ni amɛkɛbafee he nii, shaayoo diɛŋtsɛ ni mitee miyasra lɛ. Ekɛɛ, ashi nɔ owo, ewo mi ashi nɔ. Ni kɛ eyɛ mli aahu obaakɛɛ e-feast mi loo egbɔjɔ loo kɛ ejɛ, ebaabi, ebaatsi lɛ fɛɛ, ebaatsa fɛɛ, ebaafee, ebaawo mi eko kroko. Ona, ehewɔ, kɛ midamɔ shi, jeee ni miha shishi kɛ nɔ ko lɛ. Ekolɛ, miyɛ bathroom, magbe naa. Ekɛ mi, mina bɔ ni makɛɛ lɛ, ehewɔ, I don't know, kɛ mɔ ko sumɔɔ, kɛ suɔmɔ yɛ, ona kɛ osumɔɔ mɔ ko lɛ. Kɛ etsɛ la jwɛŋ shwɛ ni po obaatsuɔ. Ni obaa let it go. Ehewɔ mamimɛi fɛɛ jwɛŋmɔ suɔmɔ. Kɛ mɛi kɛ yoo lɛ suɔmɔ damɔ amɛteŋ. Suɔmɔ yɛ amɛteŋ. Nyɛ ko baŋ two ways fɛɛ. Mami sɛɛ baanyɛ aba. Papa sɛɛ baanyɛ aba. Amɛfɛɛ amɛbaanyɛ shi nɛɛ kome, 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 eyɛ fɛo. Nyɛ wɔfea, nyɛ fɛɛ fɛo. Kɛ okɛ obi lɛ yɛ shia, ni oye koobi, ni oba America, ni eyahe fanlo. Kɛ nii lɛ loo papa ni ekɛho nii. Mɔ tsɛ ko ni oye ni bo fɛɛ fine. Kɛ nyɛ akaha gbekɛ yoo lɛ. Shi bei pii hu kɛ amɛbana yei anibii amli lɛ, bei pii amɛ-feel akɛ ekolɛ bɛ etɔ amɛbinuu. Ni yoo lɛ bo mli lɛ. Wɔkafee nakai. Ni wɔsumɔ wɔbii amɛ, wɔkwɛ amɛ tamɔ wɔbii. Wɔkwɛ amɛ tamɔ wɔbii, ni wɔkɛ amɛ anyiɛ shi jogbaŋŋ. Mɛni yɔɔ fɛo kwraa kɛ ojɛ maŋ mli oba. Ojɛ maŋ mli oba, ni ohe watch ko, mishaayoo hemɔ. Ojɛ obɔ he ko, mishaayoo hemɔ. Nyɛ wɔfea nyɛ fɛɛ fɛo. Nakai bianɛ, 99% marriage ni fiteɔ is a Christmas. Christian marriage. Jeŋ shihilɛ, jeŋ marriage lɛ, they surviving. Amɛ survive. Yes. Ejaakɛ wɔkɛ coat lɛ ha wɔhiɛ tsu. Ni wɔja fe nɔ kroko. Efa yɛ wɔnɔ tsu. Kroko wɔfee shi. Kroko wɔnu shi. Wɔnu shi. Akɛni Bible lɛ kɛɛ shi onyɛ kɛ otsɛ, okɛ owu abahi shi wɔ. Bɛ kɛ okɛ owu lɛ yɛ, bɛ owu lɛ nɔ. Esa ni owu. Owu mami baaye ebinuu shika. Sometimes it's like that. Mile mɔ ko kwraa ni kɛ ewu lɛ kɛ shika ha lɛ ni eyaye jalɛ eha emami. Kɛ aha lɛ 200, ebaaye jalɛ $50, ni ebaakɔ 150 yɛ. Ehewɔ, imagine mɔ kɛ bi lɛ ŋkɛɛ lɛ akɛ, miha lɛ 200 ni eyahe nii eha. Ni be ni obaana ebaakɛɛ, ah, ni ejɛmɔ ni, ni eyahe eha mi nɛɛ. Efee 200. Ni ekolɛ kɛ bo yu lɛ yɔɔ jogbaŋŋ, shi kome shi enyɔ. Mile mɔ ko kɛ bi lɛ sɛɛ shika, kɛ yoo pɛ je shika. Tswa yɛ baana sɔɔmɔ yɛ bo. Ehewɔ ejɔ both side yɛ, wɔdu sɔɔmɔ wɔ. Bɔ ni afee. Amen. Ŋmajɔ bo ŋa bo ba. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ, eko ni na, eko ni na. Eko yɛ ni kɛ eko baafata nɔ ni wɔmami brɛ ewie babaoo, ni eko fɛɛ eko ni ewie, ewie weku kpɛɛ he. Mami brɛ awiemɔ fɛɛ, ekɛmiikpɛ weku. Mɔ ko mɔ ko ewieko yɛ dromɔ kpaa nɛɛ nɔ ni ebaakɛɛ akɛ shi. Shi kɛ okɛ bulɛ ha oshaayoo lɛ, ekɛ bo baahi shi jogbaŋŋ. Shi shaayemɛi komɛi yɛ ni kɛ obu amɛ diɛŋtsɛ, amɛfɛwɔɔ bulɛ ni okɛha amɛ, ejaakɛ shi edɔ amɛ akɛ shi o-marry amɛbi lɛ. Hewɔ etsɔ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni ebaatsɔ ni ekɛfite ogbala. Ni hewɔ nɛkɛ shaayoo lɛ, kɛ obɔ mɔdɛŋ ni ojie lɛ shia, ani ofee shaayoo gbonyo? Gbala shaayoo fata he lɛ, nakai sane lɛ nyɛhaa wɔkaya. Shaayoo fata he. Gbala ni afee, mɔ ni bɔ gbala, ekɛ kooloi fɛɛ yɛ hefatalɔi. Shi nakai Adam kome too lɛ pɛ. No hewɔ ha ni mafee hefatalɔ, aloo walɔ maha lɛ. Ekɛ shaayoo fata he. Bɔ ni oshaayoo sumɔɔ bo eha, bɔ ni oshaayoo ji, oshaayoo kɛ sumɔɔ bo, bo hu obaajie suɔmɔ kpo otsɔɔ lɛ. Give and it shall be given unto you. No tsɔɔ akɛ sane bata gbala mli dani ena suɔmɔ. Nɛkɛ sane nɛɛ ni mawieɔ nɛɛ, it's one in a million. Mɛi komɛi yɛ, majority carries the vote. Wɔkɛɛ 80% of the Christian marriage is going through hell. The 20% is loving their in-laws. Then wɔshɛko he ko. Kwraa. Wɔnitsumɔ hu aya nɔ. Ona, naa Nyɔŋmɔ nitsumɔ ni ebaaya nɔ. Ni Farisibii lɛ bi Kristo akɛ shi, mɛni hewɔ ni Mose kɛɛ kɛ oŋa ŋgbɔ naa, jɛmɛ lɛ edɔ mi tsɔ, kɛ oŋa ŋgbɔ naa. Miiwa lɛ nɔ ni okɛ lɛ yɔɔ, ekolɛ lɛ ni ji problem. Lɛ gbɔ naa. Shi akɛɛ mɛni hewɔ ni Farisibii lɛ, Mose kɛɛ kɛ oŋa ŋgbɔ naa, oha lɛ wolo lɛ. Ekɛɛ amɛkwɛ ntsi lɛ. Amɛkwɛ mi ntsi lɛ hewɔ. Ejaakɛ shishijee ebɔ amɛ nuu kɛ yoo. Onu Ga. Ebɔ amɛ nuu kɛ yoo. Ebɔ amɛ nuu, yoo kɛ mami. Shi nɔ. Daabi. Ni wɔ, yeah, kɛ marriage. Kɛ shaayoo. Kwɛmɔ, kɛ okɛ yoo hi shi, ni okɛ lɛ hi weku shia, gbala e-survive. Kɛ okɛ nuu hi shi. Ekomɛi survive. Ekomɛi survive. Nkɛ majority carries the vote. Onu shishi, jeee ni survive hewɔ fɛɛ hiii, tamɔ nɔ ni wɔmami wieɔ nɛɛ. Mɛi komɛi, they are very lucky people. Shi, yeah, majority carries the vote. No, ni awieɔ nɛɛ, nakai, wɔyɛ Kristofoi ni amɛshia mli. Kote jɛmɛ, ona akɛ Nyɔŋmɔ yɛ jɛi. Wɔyɛ eko hu, kɛ Kristofo nɔ gbele naabu ni ewie, la ni jɔ eda kɛba, obaabi akɛ mɛni eya sɔɔmɔ tsu ewie. Lamɔ. No hewɔ, wɔkɛɛ akɛ shi shaayemɛi hiii yɛ. Shi kaana la nɔ ko ni wo mli ni obo Jesus. Nɔ ko ni wo mli. Ni ehia bo ehɔ jɛi shi. Atsɔɔ bo gbɛ. Naa Nyɔŋmɔ wiemɔ eji manual, wɔ life manual ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Nɔ ashi nyɛ kɛtsɔ. Nɔ hetoo yɛ Bible lɛ mli. Hewɔ, mami baasra mi, bo baaye nyɔŋ kome ni oya. Shi mami ba ni ebaya. Mami ba ni ebaya afi enyɔ. Mami ba kɛ eya kwraa, mɔ ko nɔ ni na. Eba, ebii lɛ amɛye etɛ. Mɔ fɛɛ mɔ gbele fite gba. Yei enyɔ kɛ nuu kome. Nɔ ni fite kwraa gbe mi sɛ. Because ebɛŋkɛ lɛ. Shi daa ni nɔ ko baaba, ni yɛ nɛkɛ, gbele fite gba. Yei enyɔ, onukpa nɔ fite, bibioo tsɛ nɔ, wɔŋgbala lolo. Wɔkɛɛ akɛ Yehowa baawie lo. Agbɛnɛ nuu lɛ ni baafee ebiyoo lɛ he ni ekɛtɔ lɛ, wɛ ni anshi, ni biɛ naa he akɛto, kɛ hiɛ kɛbaake. Oda. Obaakwɛ Nyɔŋmɔ gbɛtsɔɔmɔ. Obaakwɛ Nyɔŋmɔ gbɛtsɔɔmɔ. Hewɔ, ni aŋma, akɛɛ akɛ shi omami abafata he. Kɛ nyɛfee nyɛ mistakes, no, gbala hiɛ ha nyɛ, yɔɔ hiɛ ni mi maya hiɛ. Shi, kɛ third party ba mli pɛ, bɛ mɔ kome na information kɛjɛ he ko. Kpɛti otɛ no fɔ bi. Ni eyaha omɔ mli nɔ kɛshi amafee diɛŋtsɛ akɛ gbala ni mifee diɛŋtsɛ. Because I love my kids. Ni Hewɔ Nyɔŋmɔ efee lɛ nakai. Nii ni wɔyɔɔ fɛɛ solution Nyɔŋmɔ kɛwo jɛmɛ momo. Bɔ ni efee lɛ, feemɔ lɛ nakai, ni obaana hejɔlɛ. Feemɔ lɛ nakai, ni obaana toiŋjɔlɛ. Period. Amen. Naakpɛɛ duromɔ, naakpɛɛ duromɔ, ee. Amen. Naakpɛɛ duromɔ. Anɔkwale, wɔkɛ nyɛ baakata he. Tsutsu be ni akɛ nuu baashi enii kɛ etsɛ. Ni ekɛ eya pɛtɛ yoo lɛ, eyɛ fine. Tsutsu po kɛ atee gbalashihilɛ yoo, etsuuu nii. Lɛ shia eyɔɔ, ni ekula nɔ fɛɛ nɔ. Ni mli wɔnyɛmimɛi po anyɛ afɔ nyɔŋma. Ekolɛ mɔ ko ba ni ewa lɛ. Nuu lɛ yaa nitsumɔ, lɛ pɛ otsu nyɔmɔ wɔ. Shi naa nɔ ojɛ biɛ nɛɛ, ojɛ Ghana oba biɛ nɛɛ. Ni nuu diɛŋtsɛ, kɛ nyɔŋ gbo ekolɛ apay lɛ 1500. Ni ekwɛ, obɔ wu, omami yɛ Ga. Ni ofɔ, ni okɛ owu yɔɔ biɛ, ni bo yɔɔ otsuuu nii. Nuu lɛ kome enyɛɛɛ etsu nii, ni epay tsu nyɔmɔ wɔ, ni ehe nii ni oye. Ekɛ naagba hu baa. No hewɔ wɔbii ahe dɔlɛ ni ehaa wɔbaa. Ni nɛkɛ be ni miba, ni mifee yi akɛ maye nyɔŋ kome, ni nyɔŋ kome eshɛ nɔŋŋ, eda mi akɛ miya ee. Ni miha akɛ mitee back, ejaakɛ mifee yi akɛ mi hu mishi wu, ni miba makwɛ mɔ ko, lɛ hu kɛ ewu. No hewɔ ni miba, ni afɔ, ni gbekɛ na nyɔŋ kome, mishi amɛ nii, miha amɛ koni bɔ ni abaafee lɛ, koni amɛfee amɛbi. Lɛɛlɛŋ ni mitee, amɛnyɛ shi amɛ. Shi eshɛ he ko ni yoo lɛ kɛɛ omaya school, ni ebaaha ni etɔ mi tsɔ, wɔba. Be no sɛɛ nyiɛ, ni Ebenezer, wɔkɛ nyɛmi, kɛbashi bianɛ. No hewɔ kɛ nuu lɛ nine shi wa kɛ nitsumɔ wa, ebaanyɛ ni yoo lɛ ahi shi. Koni ekwɛ shia, emami he hiaa, ebasra amɛ ni eya. Ni nuu lɛ atsu, tamɔ bɔ ni Naa Nyɔŋmɔ bɔ. Tsutsu ni nuu baakwɛ shia, ni yoo baafee yoo, ni ebaakwɛ ebii, baaju abɛ kɛ bii amɛbaaya school, ebaawo lɛ nakai. No hewɔ nɔ ni kɛba, ni eba lɛ akɛ nyɛmɛi baa, ni ekɛ naagba baa wɔŋ. Wɔba maŋ kroko nɔ, kɔmɔ bɔ ni fɛɛ yɔɔ, ni nuu baaya, kɛ nuu nyɛ, nuu akɛ ebi lɛ pɛ ji mɔ ni tsu nii, lɛ ekwɛ nyɛ maje shia, ekɛ naagba pii baa. No hewɔ bei komɛi nɔ ni ha ebaa lɛ nakai ji nɛkɛ, kɛjɛ nakai, kɛ ehiaa po ni wɔ hu wɔbaaba biɛ. Wɔfata wɔbii ahe. Amen. Amen. Duromɔ sɔŋŋ. Magba nyɛ sane ko. Oo, maba. Yoo. Yoo. Maami, efeɔ mi akɛ nyɛ solution sɔŋŋ. Hewɔ miikpa nyɛ fai nyɛkɛke amɛ, ejaakɛ esa ni wɔtao solution ni nakai ni. Solution ji nɔ ni wɔtaoɔ wɔma. Miikpa bo fai nɔ ni tsɔ ba mi gbɛ nakai lɛ Ruth chapter 1, verse 16 to 18. Ruth chapter 1, verse 16 to 18. Mikase nɔ ko yɛ jɛmɛ. Ofainɛ, nɔ ma nakai, ma ofainɛ. Ruth chapter 1, 16 to 18. Wɔmami yɛ nɔ. Ofainɛ, kɛ mɔ ko baanyɛ akane aha wɔ. Naakpɛɛ sane. Ruth 1. Naakpɛɛ duromɔ. Duromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ, obaana ole kanemɔ yɛ Ruth wolo lɛ. Yitso 1. Kuku ni ji 6. 16 to 18. Ofainɛ, wɔtsɛ wɔ nikanemɔ nɛɛ Ruth wolo lɛ. Yitso 1, kuku 16 to 18 nɛkɛ. Kɛjɛ 16, kɛjɛ 16, kɛjɛ 16. 16. Shi Ruth to he ejakɛɛ, kaahiɛ mi dɔŋŋ akɛ mishi o, ni mishi bo, ni miku misɛɛ, ni mifɔ osɛɛ nyiɛmɔ. Shi he fɛɛ ni wa biɛ dã, wa biɛ dã, ofainɛ tii biɛ nɛɛ ni ha wɔ. Shi Ruth to he akɛ, kaahiɛ mi dɔŋŋ akɛ mishi bo, ni miku misɛɛ, ni mifɔ osɛɛ nyiɛmɔ. Ofainɛ, enɛ po ni akane lɛ, wɔ fɛɛ wɔle nii ni eshwɛ, wɔmaŋ, ejaakɛ shishijee naagbee ni ebaakane lɛ, ni Ruth kɛɛ akɛ ogboŋ kɛ bo baagbo lɛ. Shi ni ekane lɛ, Ruth kɛɛ, ni Akɛ kɛ okane yɛ blɔfo lɛ mli, okɛɛ akɛ, "Do not cause me to live." Kaafua mi oshi mi. Ruth lɛ namɔ ekɛyɔɔ, eshayo naa omi. Shayo ni jɛ, eshayo efee mami. Ni Ruth kɛ Naomi, Naomi kɛ ewuiɛmɛi kɛ ebii lɛ fɛɛ fã gbɛ dani sane lɛ yaba. Ni ebi nyiɛ, okɛɛ akɛ shayo nɛɛ nyiɛ, Orpah kwraa ni ebaashi Naomi. E-kiss lɛ ni e-hug lɛ. Nakai. Wa mi, ni yɔɔ fɔ nɛkɛ. Ekolɛ po ni amɛshi akome mli. Nakai ji bɔ ni wɔ Kristofoi esa ni wɔnyiɛ shi. Amen. Orpah hug, esa ni wɔnyɛ wɔnyiɛ shi nakai. Orpah hug mami lɛ dani eshi lɛ. Ruth lɛ, ni e-hug mami, Ruth lɛ kɛɛ, mi-hug bo ni mashi bo, mikɛ bo miiya. Gbele mli ji, wala mli ji, ofɛɛ nɔ mli ji, ni follow sɛɛ. Wɔŋamɛi nyiɛ yɔɔ kpaa nɛɛ nɔ, aloo wɔyei nyiɛ yɔɔ kpaa nɛɛ nɔ, wɔbaakɛɛ wɔshayoomɛi nɛkɛ. Wɔyei nyiɛ wɔbaakɛɛ wɔshayoomɛi nɛkɛ. Fɛɛ jɛ jealousy, jealousy, jealousy. Mɛni sumɔɔ ni eshayo ana. Mɛni sumɔɔ ni ebi ni ana. Nyɛ wɔjie jealousy yɛ mli. Wɔnyiɛ shishi akɛ naagbee bi lɛ eshɛ. Mɛni, maybe ni wɔ papa kɛɛ wɔ akɛ mɛni, obiaa ni obiaa. Hewɔ enɛɛmɛi esa ni wɔjie yɛ wɔwala shi. Kɛ onu oshayo. Despite ni suɔmɔ oshayo. Shayo bo kpakpa nibii amli kpɛlɛmɔ, kpa nibii amli kpɛlɛmɔ. Ruth mɔ, Naomi mɔ Ruth aahu kɛtee. Tsu Ruth lɛ eya wa mɔ koko na ni shi. Amen. Amen. That's a love connection between Naomi and Ruth. Love connection. Ona 20% ni wɔyɔɔ, ona, ona. Yeah, following 20% ni wɔyɔɔ. 20% ni wɔyɔɔ. Example, wɔmami ha wɔ. Wɔkɛɛ akɛ Kristofoi, ona, we are all not the same. Exactly. Nani wɔle, koko wɔ ni le nɔ nɛkɛ, wɔna ko wɔbi eko kɛfee eko, eko yɛ fioo, eko hu kwɛlɛ sɔte kwraa. Ele jogbaŋŋ. Ni wɔ ni eto gbɛjianɔ. Ejeee nɔ ko kɛjɛ mli. Shi ekwɛ shɔŋŋ nii, ekwɛ wɔhiɛ nii, ekwɛ wɔyiŋsɛɛ nii. Ni eto gbɛjianɔ to. Mami ko yoo da wie bianɛ tɔmɛ ni ekɛɛ akɛ shi ni eba, ebakwɛ amɛnyɔŋ ko mli ni eshi amɛ, ni etee shia, ni akɛ aya school ni eba. Wɔyɛ couples. Ni amɛbɛ bii, amɛyɛ bii. Ni atee school. Mɔ ko bawa amɛ. Kɛ, ona, it depends on bɔ ni nyɛyɔɔ yɛ shia mli. Income ni jɛɔ shia mli kɛba. Ehewɔ kɛ communication kpakpa yɛ shia mli lɛ, nyɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ ŋmɛ table lɛ nɔ ni nyɛwo lɛ jogbaŋŋ. Nakai decision nyɛbaafee. Mikɛɛ akɛ shi ehiii akɛ oyawo omami kɛba lɛ. Shi wɔna akɛ shi nibii ahiɛ miikpata. Kɛ ashɛ eko because eya hu to akɛ shi mabata shi. Ni mibi kɛ ewu, ni dani ebe, ni makɛɛ akɛ shi miwie eko. Ona, ni kɛ etee wiemɔ eko lɛ, ni oyawie lɛ jogbaŋŋ pɛ. Ekɛ sane kroko eba. Wɔkɛɛ akɛ jeee nii kpakpa ni ee. Jeee nakai ji sane ee. Shi abi akɛ shi te baafee tɛŋŋ, ni toiŋjɔlɛ baaba. Ejaakɛ shi kwɛmɔ ee. Years ago, it was 80%, 80 to 85% of Christian marriages going down the drain. No, I mean, you can mention. Ni kɛ shi, why should that happen? Ni wɔhiɛ manual, ni wɔkɛɛ wɔle Nyɔŋmɔ. Ni wɔ, then, ehiii. Shi, kaf, kwɛ, gbɛjianɔtoo. Wɔ, ni nɛ, wɔbi lɛ akɛ ebaafee sacrifice. Ni eya school. Ni wɔle akɛ kɛ ashɛ nyɔji esa, wɔna nɛkɛ ni wɔkɛbaashɛ, wɔfee lɛ nɛkɛ, wɔfee lɛ nɛkɛ, wɔfee lɛ nɛkɛ. Miikpa nyɛ fai, nyɛfɛɛ ni manyɛ, nyɛmɔ mi fioo fioo. Bɛ nyɛŋkoklo kɛya, bɛ nyɛŋkoklo kɛmiiba. Nani mɔ ni nyɛya through. Shi kaafee lɛ akɛ shi omami is available not doing anything. Hewɔ, even though you can do it, kɛ oyawo lɛ kɛba. Ni ayawo, mɔ ko yawo emami kɛba ni esister kɛɛ, oh, omami ni oyawo lɛ kɛba nɛɛ, nuu nɛɛ efeee nɔ ko nɔ ko yɛ shia nɛɛ. Okɛɛ, ona, okɛɛ magic. Mikɛɛ, kɛ ete shi leebi, kɛ nyɛmɛi ata eko baagba sane, wɔna hiɛ be ni amɛfeɔ amɛnibii yɛ. Gbi ni yaa ni tsɔ lɛ baata shi lɛ, lɛ baamu gbekɛ ni eko ɛ. Ewɔ dani lɛ ko gbɛ. Kɛkɛ ete agba sane. Shi kɛ amɛye nɔ ni ɛ. Mɔ ko kɛɛ akɛ shi lɛ ablotsiri nɛɛ ni ebakase akɛ shi nuumo tsakeɔ diaper. Ekɛɛ lɛ baaba, na yɔɔ Ga. Oshia. Ekɛɛ Ghana tsutsu ɛ. Kɛ afɔ, bɛ obɔ amaniɛ, miŋa efɔ, ni miŋa efɔ. Shi ni ekɛ ŋa fã bɛ. Ɛhɛɛ. Ni ena akɛ shi kɛ oŋa fɔ, jeee lɛ pɛ fɔ, wɔfɔ. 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 Ona. No, wɔmamimɛi nyɛkafea offended akɛ shi akɛ, mile wɔnyɛba, jeee nakai ji sane lɛ. Mɔ ko nɛɛ, ni eba nɛɛ, mɔ lɛ, mɔ eba wɔ shia sɔle. But the majority of the thing going down, that is where ni esa ni wɔkwɛ. Ni kɛ nɔ ko yɛ ni afee. No obi oya akɛ shi mɛni kɛ enɛ miiba lo, ni mɛni kɛ enɛ miiba lo, ni mɛni kɛ enɛ miiba lo. Kɛkɛ ona solution. Mikɛɛ bo ɛ. Ruth mɛi fɛɛ yɛ jɛmɛ. Amɛyɛ Nyɔŋmɔ equation mli. Shi ni na Nyɔŋmɔ miifee mla. Edamɔ amɛnɔ. Ni efee lɛ, omami baaya eko. Efee lɛ naa. Be ni gbekɛ ji mi, mami ejɔ akrowa ni eba, kɛ mami, papa kɛ ni nɛɛ ba. Kɛ esa shi nɔ mami yɛ enakutsei anaa. Eku ashi kɛshi be ni abaaye sane ata. Eba daa, no, be ni ebaaba, bɛ shia mli tso. Be ni ebaaba sra wɔ hu eshwɛ wɔ nii nɛɛ, ebaaba. Kɛ mɛi hu kɛ mibi, kɛ mibi nabi aba ni makwɛ amɛ. Wɔyɛ gbɛjianɔtoo yɛ wɔshia, dani wɔfã gbɛ wɔba ablotsiri. Ona. Ni wɔ nibii komɛi yɛ, wɔkɛɛ akɛ shi wɔshaayemɛi, gbɔmɛi fɔji ji amɛ aloo nɔ ko. No, that's not what we are saying. But there's a situation here. And the only way to fix it is the Bible. So let's go back to the root of the whole thing. And then, with the help of God, there, because wɔdamɔ wiemɔ nɔ, ni wɔbaasɔle. Shia nɛɛ mli ejɔ Nuŋtsɔ. Nɛkɛ oji bɔ ni okɛɛ lɛ, ni wɔfee lɛ nakai, ni wɔ agbɛnɛ, yoo bua wɔ. Yoo bua wɔ. Ona. Ni wɔ, akɛ shaayemɛi bafite ni jeee nakai wɔtsu. Wɔtsu akɛ shi majority carries the vote. Wɔ nɔ ni Nakai dromɔ yi. Dromɔ sɔŋŋ. Nakai dromɔ, dromɔ sɔŋŋ, nakai dromɔ, dromɔ sɔŋŋ. Nɔ ni wɔmami wieɔ nakai ni. Shi sometimes ebaa lɛ akɛ bɔ ni wɔkɛ wɔmamimɛi wieɔ. Assuming akɛ okɛ owu lɛ yɛ shia, ni bo onitsumɔ yada yɛ owu lɛ, hewɔ most of the bills ni yɔɔ shia mli lɛ bo opiɔ. Enɛ esaaa ni omami leɔ. Ona, shi obɔ omami enɛɛmɛi tɛŋŋ? Hewɔ agbɛnɛ omami lɛ baakwɛ owu lɛ in a different angle. Yeah. Ni eyɛ ba nɛɛ diɛŋtsɛ, ni eyɛ ba nɛɛ diɛŋtsɛ, mibi nɛɛ feɔ nɛɛ, mibi nɛɛ feɔ nɛɛ. Hewɔ nɔ ko slight nɔ ko ni ebaato. Ni esaaa, yes, ni esaaa ni, esa ni mami lɛ po awie nɔ ko against eshaanuu lɛ. Because ebi lɛ bɔ lɛ nɛɛ, ekɛ bo ewiemɔ against lɛ. Ona, ni ekolɛ mɔ ko yɛ, ni ekolɛ ejɛ shia mli ni abuuu mɔ, ekolɛ kɛ okɛɛ lɛ ebaakɛɛ bo. Moreover, kɛ eyafee tamɔ, oh, mishaanuu lɛ diɛŋtsɛ bɛ buuu mi, shi omale bo oje shishi kɛjɛ he ko. Wɔmiikpa fai akɛ kɛ oba diɛŋtsɛ lɛ obi lɛ bɔ bo nɔ ko diɛŋtsɛ. Amɛyɔɔ jɛi dani o. Hewɔ tsui pɛ okɛbaaha lɛ akɛ mibi na tsui ni ebaahi, na tsui ebaahi. Kɛkɛ oshi amɛ, amɛteŋ. Kɛ Bible akɛ ni etɔ bo yaa, ni etɔ lɛ yaa, ni eba ni etɛ wɔ po. Ni lɛ kɛ lɛ kɛ shika fioo. Be kɛ pɛ, ona, kɛkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔbɔi fitemɔ. Wɔmiikpa fai fioo, wɔmami nɛɛ, kɛ wɔshaayei nɛɛ, kɛ ale nɔ ni bo obi lɛ fa, shika fa fioo ni ebɔ bo nɔ ko lɛ. Like mɔ ko kɛ ha lɛ tsui. Ha lɛ tsui koni okɛɛ akɛ, belɛ ekolɛ ni ohu fioo nɔ ko yɛ he ko ni bo mami lɛ lɛ kɛɛ bo. Aloo obi lɛ kɛɛ bo. Ona, shi nɔ ni obi lɛ feɔ pɛ ni ekɛɔ bo, ni wɔmiikpa fai yɛ jɛi fioo kɛ efee wɔna jɛi gbɛ hu koni wɔna akɛ lɛ papa lɛ hu, lɛ hu mɔ ko bi ni. Dani ekɛɔ akɛ shi mishaanuu kɛ mishaayoo nɛɛ, bɔ ni amɛtsɛɔ mi, mibɛ shaanuu, mibɛ shaayoo, mikɛɔ fɛɛ mibi. Because lɛ hu mɔ ko bi ni. No nyɛ nɔ ko bi la. Mɔ ko kɛ lɛ baahi shi. Wɔ ni mɔ kɛ lɛ hi shi pɛ, gbala mumɔ kɛwo mli, so bɔ ni ogbala mɛi nɛɛ hu kɛwo jɛmɛ. Ekɛɛ, kɛ ogbala lɛ ni efo mli ni okɛɛ, okɛɛ, oblahii nɛɛ, mɛni feɔ lɛ ebu. Bo diɛŋtsɛ bo yɛ gbɛ ni kɛ obi yɔɔ ebɛ jɛi po, otsɔ nɔ ta akɛ, ah, mɛɛba ni ofeɔ nɛkɛ, nɛgbɛ bo yɔɔ, mibi, kɛ fɛɛ feemɔ lɛ nɛkɛ feemɔ lɛ. Bɛ owo lɛ lɛ hu ŋaa. Bɔ ni afee ni miishɛɛ ahi shia ni oyɔɔ mli. Because kɛ nuu lɛ tsɛ, ni miishɛɛ bɛ shɛ, obi yɔɔ lɛ, ebɛ miishɛɛ. Lɛ fɛɛ shika ni eyɔɔ fɛɛ shi ebɛ miishɛɛ. Ona, ni kɛ obi yɔɔ, obi lɛ yɛ miishɛɛ, bo yɛ miishɛɛ. Despite okɛ gbekɛbii lɛ diɛŋtsɛ, gbekɛbii lɛ kɛ fɛɛ, kɛ gbekɛbii lɛ diɛŋtsɛ fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ bɛ miishɛɛ shi, ata shi ni akɛ TV mɔ ko ewie, obale, nɔ ko fɛɛ ni yɛ shia mli. Wɔ miikpa fai kɛfee wɔshã ni wɔkwɛ jɛi gbɛ fioo. Amen. Okay. Amen. Amen. Naakpɛɛ, duromɔ. Duromɔ sɔŋŋ. Duromɔ sɔŋŋ. Yoo. Yɛ fɛɛ nɛɛ, nɔ ni mi hu mawie, nɔ ni mi hu mina. Akɛ bianɛ mamimɛi ji wɔ. Ekomɛi kwraa ni amɛji wɔ. Hewɔ nii ni wɔsumɔɔɔ ni akɛfee wɔ, ebaaa ni wɔkɛfee. Ejaakɛ eyɛ bihii, daa nɛɛ nɔ ni misɔleɔ ji akɛ Yehowa, yei ni amɛkɛbaahi shi, amɛfee yei kpakpai. Ena ŋkɔ ŋkɛ yei fɛɛ baafee naanyomɛi. Koni kɛ nɔ ko ni lɛ, ekatee. Ejaakɛ mimami kɛɛ mi nɔ ko, be ni wɔyɔɔ Sekondi. Ebɛ lɛ bɔ ni esumɔɔ lɛ. Shi kɛ ena akɛ papa mami baaba, ebaafee loo po, ni eho niyenii fine, ni ekɛha lɛ ni eye. Ebaafee nɔ fɛɛ nɔ eha lɛ. Shi moŋ kɛ etee, ni ebashɛ Ga, ekɛɛ ebakɛɛ amɛ akɛ ayakwɛ Nɔɔte shia mli. Ena akɛ shika fɛɛ ho niyenii amɛye. Ona, shi jeee nakai ni wɔyeɔ nii daa, daa, daa. Shi eba hewɔ, efeɔ lɛ fine. Hewɔ nibii pii nakai. Nibii pii ni mami kɛɛ mi, eha ni, ya nɛɛ mina akɛ shi, obaada oba ni na, mina naa fɛɛ. Nɔ ni mina ji akɛ, nɔ ni osumɔɔɔ ni akɛfee bo lɛ, kɛkafee mɔ ko. Okɛkafee mɔ ko. Ejaakɛ nibii ni abaafee aha bo, ani esɔ ohiɛ. Kɛ mami ji bo, ani esɔ. Jeee wɔ fɛɛ ni wɔba ablotsiri nɛɛ nibii amli hi. Mɛi komɛi pii. Mɛi komɛi pii. Shi nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, kɛ fioo po lɛ, kɛha mɔ. Kɛ fioo po shaayoo kɛha lɛ. Ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ shaayoo ni nibii amli ehi. Shi moŋ kɛ ojie fioo kɛbama fioo ni akɛha wɔ, oha ni esa wɔhiɛ. Oha ni esa wɔhiɛ. Koni bɔ ni afee ni eba, mami kɛɛ kɛ okɛɛ oyiwaladɔŋŋ, etsɔɔ akɛ shi bɛ mɔ lɛ kɛ eko baaba. Hewɔ ena akɛ esa ohiɛ, hewɔ eko baatsa ni eba. Hewɔ wɔha ni esa wɔhiɛ, ejaakɛ ekomɛi fɛɛ fɛɛ wɔnaa. Hewɔ eshɔ eko bi oya akɛ mɛni sane kwraa, mɛni sane, mɛni sane kwraa, mɛni mifee. Ona, hewɔ nibii komɛi wɔmiikase, wɔ be ni wɔsumɔɔɔ ni akɛfee wɔ, wɔkɛkafee mɔ ko. Amen. Amen. Maŋ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. Miitao magba nyɛ sane ko. And so many years ago, no mli lɛ, oblayoo ji mi, ni ababi oblayoo ko shi yɛ wɔ akutso lɛ mli, ni ekɛ ewu fã gbɛ kɛtee Tamale. Hewɔ ni etee Tamale lɛ, ni eyana musu, ni efɔ. Hewɔ ni efɔ, ni eha ni abawo emami kɛjɛ Ga kɛtee Tamale lɛ bɔ ni baafee ni emami ayakwɛ lɛ. Ni yoo nɛɛ tee ni ekwɛ ebi lɛ. Nɔ ni yaba mli lɛ, ni nɛkɛ shaayoo nɛɛ, ekɛ ebi lɛ wu lɛ yabɔi wɔ. Ekɛ ebi lɛ wu lɛ yawo to the extent akɛ ebi lɛ wu lɛ wo lɛ kɔ. Enɛ gba ebi lɛ naa, enɛ fite ebi lɛ, ebi lɛ yitso mli bafite. Ebi lɛ enaaa naa, ni ebi lɛ kɛgbo. Biyoo, biyoo ni efɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ emami ba ni obawa nii. Emami tee yagbɛ wu lɛ, ni no gbe ebi lɛ. Kɛ nyɛjwɛŋ enɛɛmɛi fɛɛ he, obaabi akɛ, oblayoo nɛɛ etee ni ehi nɛɛ loo eba ni ehi? Bo diɛŋtsɛ omami. Ekɛ owu. Obaawie gbo. Emli sane akpa, sane ni mile jeee adesa ni mɔ ko gba mi. Obaawie amɛshia kɛ wɔshia, ohiɛ ŋkwɛ hiɛ. Eya hu tɛ. Enɛ site bi lɛ. Mami abonsam ni. Mami abonsam ni. Sane nɛɛ yɛ gbeyei ni eshi ewu. Eshi ewu ni eya ni eyakwɛ ebi. Eya ni eyakwɛ ebi. Yoo, mami lɛ, lɛ hu egbo, no ji anaa he egbo ya ji ŋkwɛ, mile amaniɛ. Ni ebaaya ni eyabɔ. Wɔ, bɛ dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ sɔŋŋ. Holy Spirit yɛ line nɛɛ nɔ waa. Nɔ ni naabu fɛɛ kplɛkplɛ yɛ sɛɛ ni ta mawie ni mawie nɛ. Akɛ mamimɛi komɛi, oba, bo diɛŋtsɛ omami, ni obaakɛɛ nɔ ni owie. Ni eba kɛkɛ, kɛ owu lɛ mɔ oyafee gang awo obi lɛ. Kɛkɛ ni obaana nɔ kwraa po fite gbala, efite gbala kwraa, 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 kwraa. Ni wɔ, Holy Spirit akɛ oyɛ, ni ta mawie nɔ, no bɔ wie mɔ ni. Amen. Aba mi, wɔ, dromɔ ni Nyɔŋmɔ kɛkɛ wɔ ji no. Esa ni eba lɛ nakai. Wɔ mi nɛkɛ yɛ bi yɛ gbala mli. Kɛ mabɛ jɛmɛ time kan. Oba nɔ ko tɛ, oba ba wɔ one day, ya. Onɔ ayi jɛ nakai. Oh. Bo fee interfering yɛ amɛ marriage mli nakai. Akɛ, otɔ gbala. Afee gbala. Wɔ nibii pii esa ni wɔ compromise, wɔkɔ biɛ kɛ biɛ fɛɛ, ni wɔ put things together. Amen. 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 Ona akɛ, enɛ, nɛkɛ sane lɛ, mami lɛ hiɛ spirit momo dani eshɛ Tamale. Ehiɛ momo kɛjɛ biɛ dani etee Tamale, because mɛni baaba ni akɛ, ehiɛ fɛɛ momo, because ni aba biɛ shi kɛ nibii fɛɛ ni eba, when they were courting kɛ nibii fɛɛ, nibii ni aba ha. Esumɔɔ nuu. UN kɛ nibii, esumɔɔ nuu momo. Dani ebo, dani etee. Who knows, akɛ lɛ kɛ bi lɛ akɛ, ebaaba kɛ efɔ ekɛ lɛ ni ebawa lɛ. Who knows? Ona, ewa, akɔnɔ kɛjɛ shishi. Akɔnɔ nɔ, akɔnɔ nɔ, ni yɛ mi enu kɛfee. Jeee akɔnɔ, no hewɔ ni esa ni wɔkɔ ni tofoi, wɔsɔlemɔ mli awa. Obaakɔ obi, ni okɛ obi wu aya nyishi, ni okɛ obi wu aya na bɔlɛ. Kɛ nyɛkwɛ, wɔ fɛɛ wɔkwɛ, kɛ wɔna picture tɛŋŋ. Mɔ ko baanyɛ efite pete mami lɛ mli nɔŋŋ, ni mami lɛ kɛfite mli. Ona, mɔ ko baanyɛ, mɔ sane kɛ efee, kɛ wɔta gbala mli, wɔkɛ sɔlemɔ akashwɛ. Kɛ wɔba gbala mli, wɔkɛ sɔlemɔ akashwɛ, wɔkaŋmɛ maŋ Bible lɛ. Kɛ wɔmami bi akɛ ewa sane shaayoo. Ebahi kɛ eŋa shia lo. Ebahi kɛ mɔ kɛ eŋa shia lo. Emami nɛɛ jeee wɔyi nɔ. Eyɛ Bible lɛ mli. Eyɛ Bible lɛ mli, tɛlɛ ko mli wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo yasra Peter. Ni etee ni ena Peter, e-mother-in-law, ni ebɛ hewalɛ. Ebɛ hewalɛ. Ebɛ hewalɛ. Ni makɛɛ ofainɛ abaanyɛ akane aha wɔ. Ni lɛ Matthew chapter 8, verse 14 to 16. Eya ni ena e-mother-in-law, e-mother-in-law. This is diɛŋtsɛ eya ni ena Peter mother-in-law. Ebɛ hewalɛ. Etsa lɛ yɛ Peter shia. Peter shia etsa lɛ yɛ. Ofainɛ, nyɛkane ni wɔbo toi. Ofainɛ, Matthew enyiɛ? 8. 8:14 to 15 pɛ. Ofainɛ yoo, wɔmiitsa wɔnii, Matthew chapter 8. Ofainɛ ba. Matthew 8 verse 14 nɛ. Ekɛɛ Petro shaayoo tsamɔ. Ni be ni Yesu. Ofainɛ, tee mli, tee jɛmɛ ekoŋŋ, tee jɛmɛ mli ekoŋŋ. Eshwɛ akɛ Petro shaayoo tsamɔ. Petro shaayoo. Shaayoo tsamɔ, tsamɔ, tsamɔ. Thank you. Tsamɔ. Ekɛɛ, eshwɛ, kuku ni ji 15 kɛɛ, ni be ni Yesu ba Petro we lɛ, ena eshaayoo lɛ kã shi kɛ atiridii, ni emɔ enine shi, ni atiridii lɛ tse yɛ enɔ, ni ekpe shi ni esɔmɔ amɛ. Hallelujah. Ofainɛ, kɛ wɔjɛ mɛi pɛ, miito Petro shia pɛ. Miito Petro shia kɛ pɛ. Akɛni wɔ Nuŋtsɔ Yesu ba Petro ŋɔɔ yɛ Petro shia, ebanina Petro mother-in-law, eshaayoo ni eye fever. Ni Nyɔŋmɔ tsa lɛ yɛ Petro shia. Hewɔ jeee wɔyi nɔ ni shaayoo mɛi kɛ ŋamɛi bɔi shi lɛ, eyɛ Bible lɛ. Bible. Ebanina Petro yɛ shia nɔ. Amen. Thank you. Amen. Wɔbi etɛ. Wɔbi etɛ, obaoo, Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ kɛ nyɛ contribution because this is serious. Like, Tamale sane ni migba nyɛ nɛɛ. Ohe oye akɛ shi omami obi enyɛ ni okɛ lɛ yɔɔ shia. That's the point. Ohe oye akɛ omami obi enyɛ ni. Ni wɔ, esa ni wɔhiɛ aka shi, ni wɔkɛ wɔhiɛ afɔ shi. Kɛ mɛi bato wɔ gbɔ, ni wɔkɛ amɛ yɛ, wɔmamimɛi ni jio, jeee wɔmamimɛi ni jio, esa ni wɔhiɛ aka shi. Mikɛɛ akɛ shi, yi awo ŋa, ni o suspect owu lɛ. Shi ha ni ohiɛ atee tamɔ tsatsu, koni okɛ owala a-guide ogbala. Kɛ sɔlemɔ afi ohe hao. Ni okɛbu ogbala he. Kɛ dujiamli nibii yaa nɔ yɛ ogbala shihilɛ mli lɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ baajie lɛ kpo faŋŋ eha bo. Jeee ni ajie lɛ kpo ni tamɔ ona yɛ lamɔ mli, shi obaana nii lɛ filifili. Hallelujah. No hewɔ, kɛ obote gbalashihilɛ mli lɛ, gbalashihilɛ mli yɛ fɛo. Bible lɛ wieɔ aahu ni ekɛɛ mɛni, amɛhiɛ amɛhe yaya mli, ni hiɛgbele ko kwraa bɛ mli. Ni, I mean, I just love this verse in the Bible. No hewɔ, mifeel akɛ shi kɛ o-marry, esa ni ogbala mli aŋɔɔ, esa ni ogbala saa mli aŋɔɔ. Because Yehowa Nyɔŋmɔ, etsɔ bo nakai ŋɔɔmɔ nii lɛ. Ni ogbala mli he miishɛɛ, kaaha mɔ ko ba oshia mli, kaaha oshaayoo ko ba oshia mli, ni ekɛ la bawo ogbala saa nɔ. Because kɛ otsui mli ejɔ bo lɛ, la baatso yɛ ogbala saa nɔ. Osumɔɔɔ ni owu lɛ atɔ ohe. Because miishɛɛ ni akɛfeɔ nɛkɛ sɔlemɔ nɔ ko nɛɛ, miishɛɛ mli ajɔɔ ni afeɔ. Kɛ obɛ miishɛɛ ni ogbigblo mli, kɛ taflatsɛ, taflatsɛ, ni nɔ force lɛ ni ekɛ bo woɔ, ŋɔɔmɔ bɛ mli, awui moŋ ji nɔ ni eye bo. Ni blɔfotsɛmɛi, ebaanyɛ ni ekɛɛ akɛ shi ewu lɛ rape lɛ. Shi wɔ he ni wɔjɛ kɛ bɔ ni atsɔse wɔ aha hewɔ, kɛ owu force bo ni ekɛ bo woɔ diɛŋtsɛ, owu ni. Onyɛŋ ojwɛŋ akɛ shi e-rape bo, shi maŋ nɛɛ mli lɛ, yoo baanyɛ akɛɛ akɛ ewu rape lɛ all the time. Because kɛ okɛɛ ebɔ ohiɛ ni a-force bo ni akɛ bo woɔ, amɛtsɛɔ lɛ rape. Wɔ Kristofoi, enɛ bɛ wɔnɔ mli. Amen. Esa ni wɔsaa mli aŋɔɔ wɔ. Esa ni wɔwɔ mli aŋɔɔ wɔ. Esa ni wɔgbala mli aŋɔɔ wɔ. Jeee ŋɔɔmɔ bɛ daa. Ŋɔɔmɔ bɛ daa. Shi hu lɛ, wɔkanyiɛ ni be fɛɛ be nɛɛ wɔfee yeyeye. Because miishɛɛ bɛ wɔgbalashihilɛ mli. Once in a while, esa ni wɔnu gbala shishi, koni wɔ practice bɔ ni wɔnuɔ lɛ shishi. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔhe yabaaa nii. Shi Naa Nyɔŋmɔ etsɛ wɔ sɔlemɔ ni wɔbaanyɛ ni wɔkɛgba wɔwumɛi jogbaŋŋ. Gbɛkɛ naashi nɛɛ, dromɔ yoo, ani omli afili bo, ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo. Amen. Ekɛ nikasemɔ ebawo bo ŋaa gbɛkɛ naashi nɛɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ jɔɔ he, dromɔ yoo. Ŋmɛnɛ minuko dromɔ hii ahe. Shi mibi miha amɛ hu, shi gbɛkɛ nɛɛ is all about bo dromɔ yoo, bo Zion biyoo. Esa ni omli afili bo. Wɔmami Ellen kɛɛ sane kɛɛ, kɛ gbi ni midecide akɛ shi mawo see through ni miwo proto yɛ shishi, mikɛ miwu pɛ yɔɔ jɛmɛ, migbɛnaa nɔ ni. Kɛ mishaayoo yɛ jɛmɛ, ebaawo eha mi akɛ mafee nakai. Miyɛ hegbɛ ni minyiɛɔ nakai, koni mikɛtsɛ miwu lɛ toi sɛɛ. Gbala ŋɔɔ ni abonsam na ŋɔɔmɔ ni yɔɔ mli, ni wɔje shishi kɛjɛ Garden of Eden. No ni eha ni ŋmɛnɛ gbalashihilɛ mli eŋɔɔ. Kwɛ, wɔnyɛmimɛi India bii lɛ, amɛmamɔ amɛshia agbo. Ni shaahiimɛi kɛ great parents fɛɛ kɛ, kɛ bihii kɛ amɛŋamɛi fɛɛ ahiɔ shi yɛ shia mli, ni akpɛɔ kplɔŋ kakadaa he ni ayeɔ nii, ni amɛyɛ miishɛɛ ni no ji amɛshihilɛ ni amɛfɔɔ amɛwoɔ mli. Amen. Eyɛ fɛo kɛkɛ. Nakai kulɛ ji bɔ ni esa ni wɔnyɛ wɔhi shi. Shi henyɛlɔ je gbɛ wɔ-connect wɔ Africa bii, wɔji mɛi ni kɛ wɔba maŋ nɛɛ mli, wɔkɛ wɔhe ahi shi. Amɛbua amɛhe ni amɛwoɔ tsu mli, ni amɛkɛbua shika naa. Wɔnyɛɛɛ wɔfee. Wɔkɛ wɔshika fɛɛ woɔ tsu nyɔmɔwoo ni wɔkɛpayɔ bills ni sɛɛnamɔ bɛ he. Nɔ ni mɛi komɛi, mɛi ekpaa fɛɛ miija tsu nyɔmɔwoo komɛi ni apay. Nɛkɛ gbɔmɔ, ole shika ni ebaanyɛ ekɛto. Wɔ Africa bii, ni wɔ moŋ wɔnyɛɔ wɔhiɔ shi yɛ compound house yɛ wɔmaŋ. Shi ni wɔba biɛ nɛɛ, wɔnyɛɛɛ wɔfee. Wɔnyɛɛɛ wɔfee. Ni eha ni wɔteŋ mɛi komɛi, wɔmiitsu nii, shi wɔmiitsu nii ni wɔkɛmiiwo nyɔji. Yehowa Nyɔŋmɔ ana wɔ fɛɛ kɛ mɔbɔ ni eye ebua wɔ, ni eke wɔ ŋɔɔmɔ ni yɔɔ gbalashihilɛ mli. Ni wɔfee shaayemɛi kpakpai. Wɔfee bihii anyɛmɛi kpakpai, kɛ biyei anyɛmɛi kpakpai. Wɔ mɛi ni wɔbaana wɔshaahiimɛi akɛ shi wɔbii, shi jeee wɔjɔlemɛi aloo wɔwumɛi. Dromɔ yoo, gbɛkɛ naashi nɛɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ awo enine yɛ onɔ, ni ekɛ jɔɔmɔ babaoo ashwie onɔ. Mɛi ni bɛ gbalashihilɛ mli, ni kɛ amɛna gbalashihilɛ mli amɛbaabote, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛwumɛi atɛŋ yɛ amɛhiɛ. Nɔ ni amɛbaamia amɛsɛɛ mli nɔ, ni amɛbaakɛɛ akɛ shi papa nɛɛ miwu ni. Yehowa Nyɔŋmɔ aha ni eba mli eha bo. Gbɛkɛ naashi nɛɛ kɛ okã shi ni owɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ lamɔi kpakpai aba owɔ mli. Lamɔi kɛ mli ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Lamɔi ni is so real. Ni Yehowa Nyɔŋmɔ baaha ni eba mli ni no baafee odaseyeli aha bo. Ni odamɔ shi ni oye odase ni okɛɛ akɛ ola nɛkɛ lamɔ nɛɛ ni eba mli. Yesu wie lolo. Amen. Yesu wie lolo. Amen. Yesu wie lolo. Amen. Gbɛkɛ naashi nɛɛ, lala ni mikɛmiigbe naa maha bo yɛ dromɔ nɔ ji akɛ shi, there is room at the cross for you. There is room at the cross for you. Though millions have come, but there's room at the cross for you. There is room at the marriage for you. There is room at the marriage for you. Though millions have done it, but there is room at the marriage for you. You, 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 you. There is room at the cross for you. There is room at the cross for you. There is room at the cross for me. Yes, millions have come, but there is room at the cross for you, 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 you. Amen.